Thaum lub sij hawm Maum Nyaj Lwj nws paub hais tias nws tus kheej lub hnub nyoog laus lawm zuj zus, los lub cev thiab tej dag zog yuav nyob qhov qub xwb, ua rau Maum Nyaj Lwj tsis pom qab yuav saib xyuas nws lub neej tom ntej li cas ntxiv. Thiab nyob rau tib lub sij hawm ntawd, lub caij nyoog ntawd los Maum Nyaj Lwj kuj tau ib tug tub sau los ntxiv ntawm Dheev Mam thiab Tswb lawm, tseem tshuav ib tug uas yog tus yau kawg nkaus uas Maum Nyaj Lwj kuj tau lees hais tias yuav tu thiab saib xyuas nws kom loj hlob. Tus ntawd ces yog Yim Leej. Yim Leej yog ib tug me nyuam uas lub hlwb ceev tes taw los nrawm, tiam sis nws yog ib tug neeg uas lub siab los ceev thiab. Tsis tas li ntawd los nws muaj txoj kev xav yog nws tus kheej, lwm tus hais yuav tsis tshua mloog. Yog thaum twg Maum Nyaj Lwj nthe nqho lawm mas nws thiaj mloog xwb thiab. Tab sis txawm li ntawd los Maum Nyaj Lwj yeej hlub thiab yeej ua zoo kawg nkaus rau Yim Leej li, thiab zoo yam li Yim Leej ua rau Maum Nyaj Lwj nws nco txog qee leej neeg. Lub sij hawm no Yim Leej twb muaj hnub nyoog 8 lub xyoo lawm. Yim Leej niam nws tuag txoj sia tu ua ntej thaum uas nws yuav qhia tau rau Maum Nyaj Lwj hais tias nws yuav coj nws tus me tub los mus nrhiav nws txiv es nws txiv ho yog leej twg. Ces nyob rau tib lub sij hawm tib lub caij nyoog ntau txhua txhia ntau qhov chaw, tau tsim muaj ntau yam teeb meem nyob rau puag pem txiv huab tais vaj Hmoob lub vaj loog. Tam sim no tus txiv huab tais Hmoob tshiab uas yog Vwj Looj Thaij tab tom nkag siab yuam kev thiab xav hais tias ob kwv tij ntxaib yog tib leeg xwb. Ntawd ces txawm yog Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ntag. Nws twb tau xa Lwj Xeeb mus kawm txuj nyob rau puag pem nws txiv lub qub nkuaj twm lawm, tiam sis ua ciav tseem pom Lwj Xeeb los tsim kev kub ntxhov nyob rau vaj loog, coj tau ib tug ntxhais huab tais tawm mus ua si rov qab los thiab, ua rau tsis muaj kev phom sij rau ntxhais huab tais thiab Lwj Xeeb nkawd ob leeg tag nrho. Ces thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li tau xa Lis Koob Thaij rov qab mus dua thiab tau cem rau Lis Koob Thaij hais tias ua ciav twb nyuam qhuav xa mus xwb es ho tseem rov qab los tshwm ntawd. Yog li no mas zaum no txiv huab tais yuav xa Lis Koob Thaij mus kom ntev dua li qhov qub, tiam sis ho ncaj rau tib lub sij hawm uas thaum Lwj Xeeb tus uas nyob rau pem nkuaj nyuj nkuaj twm pem, nws ho tag nrho nws lub sij hawm kawm ces ho rov qab los thiaj li sib txuas kev. Thaum Lwj Xeeb nws rov qab los txog, ntxhais huab tais nws muab npau rau Lwj Xeeb tag zog thiab tsis kam tuaj ntsib Lwj Xeeb li. Lwj Xeeb thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe yog tim qhov uas Lwj Xeeb mus kawm txuj ntev dhau lawm es ntshe ntxhais huab tais tsis tau chaw txib nws thiaj li chim thiab npau rau Lwj Xeeb lawm. Ces Lwj Xeeb twb tos tos tau peb hnub tom qab, nws nyob nraim hauv vaj loog tsis tawm mus qhov twg, yog hais tias tsis yog txiv huab tais Vaj Hmoob xa xov nraws tuaj txib Lwj Xeeb lossis yog hais tias tsis yog hais tias yog ntxhais huab tais txib Lwj Xeeb kiag, ces Lwj Xeeb yeej tsis muaj lub luag hauj lwm uas yuav tawm mus qhov twg hlo li, yuav tsum nyob nraim ntawd saib xyuas thiab tiv thaiv ntxhais huab tais xwb. Tab sis thaum Lwj Xeeb tos tos tau peb hnub los ntxhais huab tais yeej tsis kam ntsib Lwj Xeeb li ntag, thiaj li ua rau Lwj Xeeb xav hais tias kuv mus kawm txuj xwb thiab ua ntej yuav mus ntawd twb tau qhia txhua tsav txhua yam rau ntxhais huab tais tag lawm, tsis nyog ntxhais huab tais yuav chim rau kuv ntev npaum li no pob, kuv twb rov qab los lawm, ntxim li ntxhais huab tais yuav to taub lawm na. Thiab kuv mus li ntawd los twb tsis yog hais tias kuv tawm mus ua si, tsuas yog mus ua raws li txiv huab tais Vaj Hmoob tej lus txib. Ces Lwj Xeeb nws tsis paub hais tias qhov ntxhais huab tais nws chim li ntawd mas yog kiag ua ntej hnub uas Lwj Xeeb yuav rov qab los ntawd xwb, Lis Koob Thaij tau coj ntxhais huab tais tawm mus ntoj ncig nyob rau sab nraud thiab nkawd tau mus ua si. Ntxhais huab tais twb tau txwv lawm hais tias kom nkawd txhob mus zoo dua, los Lis Koob Thaij tawv qhawv tawv qhis yuav coj nkawd mus ua si kom tau xwb. Thaum nkawd mus ua si los ntxhais huab tais thiaj li raug txiv huab tais cem, ho nyob li ntawm Lis Koob Thaij los tib yam nkaus raug txiv huab tais rau txim thiab. Tiam sis ntxhais huab tais ho xav hais tias Lwj Xeeb twb yog tus coj nkawd mus, cas txiv huab tais ho rau txim tib leeg rau ntxhais huab tais thiab ho cem ntxhais huab tais tib leeg xwb. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb ho nyob qhuas ntxias niaj hnub tuaj phov qhov rooj yuav tuaj ntsib nws, cuag nkaus li nws tsis ntsib kev kub ntxhov dab tsi. Ces ntxhais huab tais yim xav yim chim, nws xav hais tias ntshe yog Lwj Xeeb yeej paub hais tias yog nkawd mus raug teeb meem dab tsi, ces ntxhais huab tais yog tus thawj coj, ntxhais huab tais yuav tsum yog tus raug teeb meem xwb, Lwj Xeeb ces tsis muaj dab tsi. Thaum no ces haj yam ua rau ntxhais huab tais chim. Tiam sis txawm chim npaum twg los yog thaum Lwj Xeeb tuaj txog sab nraud lawm, ntxhais huab tais yeej xav tawm mus ntsib tshaj plaws li. Tab sis mas qhov uas nws chim dua ntais ces yog nws txoj saw, uas yog tib txoj saw uas nws niam muab rau nws ntawd xwb. Thaum lub sij hawm uas ntxhais huab tais thiab Lis Koob Thaij nkawd tawm mus nrog cov neeg phem sib tw twv txiaj ntawd, ces twb muaj ib tug neeg phem chua tau ntxhais huab tais txoj saw ntawd lawm. Txoj saw ntawd yog txoj saw qhov muag zaj, lub kib ntawd ua ib lub pob zeb ntsuab xiab hu hais tias lub pob zeb qhov muag zaj no. Tus nqi mas yeej raug siab heev, tiam sis txawm siab npaum twg los qhov uas muaj nqis tshaj plaws rau ntxhais huab tais, nws tsis yog tus nqi los ntawm cov nyiaj, tiam sis yog tus nqi tuaj hauv nruab siab. Nws yog tus nqi uas nws niam muab rau nws, yog tib qho puav pheej uas nws niam khaws tseg cia rau nws tib leeg xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li quaj quaj thiab npau npau tas zog rau Lwj Xeeb, tab sis Lwj Xeeb tsis paub dab tsi hlo li vim tej teeb meem no yog Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais nkawd thiaj paub xwb. Tiam sis txawm yog ntxhais huab tais los li cas nws yeej tseem yog ib tug nyuam ntxhais xwb. Ntxhais huab tais chim chim nws thiaj li tau piav qhia tej no rau nws ob tug ntxhais qhev. Ces thaum no twb yog hnub thib plaub lawm uas Lwj Xeeb nws rov qab los pem lub chav kawm los, tiam sis ntxhais huab tais tsis kam tawm tuaj ntsib nws li, thiab ntxhais huab tais nws tseem raug txwv tsis pub tawm mus qhov twg. Tab txawm yog tau lub chav kawm los ntxhais huab tais twb tseem raug txwv li tsib hnub nkaus thiab. Thaum no Lwj Xeeb tuaj txog ntawd ces ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias, hnub no los ntxhais huab tais tsis xav ntsib leej twg thiab, yog li no thawj tub rog Lwj Xeeb koj cia li rov qab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tsis tau, kuv twb tuaj tau ntau hnub lawm, vim li cas kuv mus kawm txuj rov qab los xwb ntxhais huab tais thiaj li yuav tsis kam tuaj ntsib kuv li? Kuv tsuas yog ua raws li txiv huab tais Vaj Hmoob tej lus txib xwb. Nyob rau lub vaj loog no muaj ob tug loj tshaj plaws uas thiaj li muaj lub hwj chim thiab lub meej mom los txib tau kuv xwb. Ib ces yog txiv huab tais Vaj Hmoob, ob ces yog ntxhais huab tais xwb. Yog kuv tsis mloog txiv huab tais Vaj Hmoob lus, ces txiv huab tais kuj yuav tsis pub kuv nyob rau lub vaj loog no thiab tsis pub kuv ua txoj hauj lwm no mus ntxiv. Yog ntxhais huab tais xav kawm li ntawd los yeej tau kawg, cia rau lwm zaus kuv mam li tawm nyom txiv huab tais tej lus txib. Thaum no ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias, kuj tsis yog li ntawm ko thiab thawj hau rog. Ces ib tug thiaj li ntsia ntsia rov qab mus rau sab hauv uas lub qhov rooj twb kaw nti, nws thiaj li ua tib tug ntsej muag hnyav tsus thiab maj mam nqis plhuav ntawm ob tug theem ntais ntawd los rau hauv no. Ces nws thiaj li hais tias, thawj hau rog, los lawm nram no kuv mam li tham qhia rau koj. Ces nws txawm coj Lwj Xeeb mus rau nram ib ce kaum nraim zog kom ntxhais huab tais txhob hnov, vim rau qhov hais tias ntxhais huab tais tau hais rau nkawd hais tias kom txhob qhia tej no rau leej twg. Tiam sis thaum no nkawd ntsia ntxhais huab tais yeej chim li no thiab npau li no los ntev lawm, thiab npau los tsis yog npau rau leej twg, tsuas yog npau rau thawj hau rog Lwj Xeeb xwb, vim nws xav hais tias ntawd yog Lwj Xeeb. Ces ob tug ntxhais qhev no thiaj li xav hais tias yog npau rau leej twg ces leej twg yuav tsum ntxias xwb mas thiaj li yuav zoo. Thaum no ces tus ntxhais qhev thiaj li txiav txim siab muab tej no coj los qhia rau Lwj Xeeb hais tias, twb yog ob peb hnub ua ntej ntawd uas thaum neb tawm mus ua si nyob rau sab nraud, ntxhais huab tais hais tias nws yeej tsis tau chim rau koj, tiam sis mas qhov uas nws quaj thiab tu siab yog qhov uas hnub uas neb mus twv txiaj nyob rau nram lub tsev twv txiaj loj ntawd, cov neeg phem uas neb nrog twv txiaj ntawd, muaj ib tug tau chua tau ntxhais huab tais txoj saw uas nws niam muab tseg rau nws lawm, txoj saw qhov muag zaj. Thaum hnov dheev li no ua rau Lwj Xeeb nws poob siab nthav, txoj saw qhov muag zaj no los Lwj Xeeb twb keev pom lawm, thiab paub hais tias txoj saw ntawd raug tus nqi siab npaum li cas. Tsis tas li ntawd los txoj saw ntawd tseem yog tib qho puav pheej uas nws niam muab tseg rau nws xwb thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias tej teeb meem no tshwm sim tau li cas tiag? Tus ntxhais qhev thiaj li hais tias kuv kuj tsis paub thiab. Ntxhais huab tais hais tias thaum lub sij hawm neb khiav rov qab los ces lawv txeeb tau lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tiam sis kuv tsis tau nrog ntxhais huab tais mus twv txiaj dua li ne. Thawj hau rog, koj ua zoo xav zoo zoo, nws tshwm sim nyob rau hnub uas neb tawm hauv vaj loog no mus rau sab nraud, mus ua si nyob rau sab nraud na. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tiam sis mas kuv twb tsis nyob lawm, es leej twg coj ntxhais huab tais tawm mus? Ob tug ntxhais qhev los yeej pom zoo zoo hais tias ntawd ces txawm yog Lwj Xeeb xwb ntag. Ces nws thiaj li hais tias, tus ntawd twb yog koj ntag, koj tsis nco qab li lawm los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yuav nco qab tau li cas? Koj hais hnub twg lawm mas? Tus ntxhais qhev thiaj li hais tias, hnub xiab 12 uas dhau los ntawd. Xiab 12 ces twb yog ua ntej ntawd plaub hnub lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tiam sis thaum ko kuv twb tsis tau los pem vaj loog, kuv twb tsis tau. Lwj Xeeb nyuam qhuav hais kiag li no xwb, ces nws nres zog vim rau qhov hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob tau hais nrees rau Lwj Xeeb hais tias tsis txhob cia kom leej twg, tsis hais yuav yog cov neeg nyob vaj loog no los yog hais tias lwm lwm tus, paub txog qhov chaw nraim ntawd hlo li. Yog tsis li ntawd, Lwj Xeeb mas yuav tsis ua li cas, tiam sis tus neeg uas paub ntawd yuav tsum tuag tag nrho. Tsis tas tsis hais tias yog nws xwb, txhua txhua tus neeg uas nws paub tib si, vim hais tias qhov chaw ntawd yog qhov chaw zais tob tshaj plaws hauv lub nroog Vaj Hmoob no lawm xwb. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li tsis zoo tham qhia rau tus ntxhais qhev ntawd li hais tias yog Lwj Xeeb mus kawm txuj nyob qhov twg los. Tus ntxhais qhev thiaj li nug hais tias, koj hais tias koj mus kawm txuj nyob ntawm lub vaj loog twg los no? Lwj Xeeb thiaj li hais tias tsis muaj dab tsi. Ob peb hnub ua ntej ntawd ntxhais huab tais yeej pom koj, tiam sis mas nws txib tsis tau koj li vim rau qhov hais tias koj ploj plawv pliag rau ub rau no xwb ua rau ntxhais huab tais nws chim kawg. Thaum no ua rau Lwj Xeeb nws pib xav, Lwj Xeeb thiaj li hais tias pom kuv no los? Cas txawm ua luaj li. Txhais tau hais tias nyob rau lub vaj loog no yuav tsum muaj qee tsav qee yam txawv txav uas txiv huab tais Vaj Hmoob tsis qhia rau peb sawv daws paub lawm ntag. Hauv Lwj Xeeb lub siab nws xav kiag li no lawm. Lwj Xeeb thiaj li ntaus nqi hais tias txog txij txiv huab tais Vaj Hmoob muaj tib lub vaj loog zais thiab cov txuj zoo npaum li ntawd zais cia nyob rau puag pem vaj loog pem. Txhais tau hais tias nyob rau sab hauv no lawv yuav tsum muaj qee tsav qee yam dab tsi zais lawm thiab ntag. Txog txij sawv daws pom tib tug neeg nyob rau ob qhov chaw thiab tib lub sij hawm. Tej no ntshe yog txiv huab tais Vaj Hmoob lub tswv yim, tiam sis tsis paub hais tias lub hom phiaj yog txhawm rau dab tsi. Ces Lwj Xeeb txawm ntaus nqi nws txawv nws mus nws ib yam lawm thiab lauj. Tiam sis Lwj Xeeb kuj tsis tau xav hais tias yuav rhuav tshem thiab yuav ua kom lub tswv yim no tawg nthuav tawm rau sawv daws paub. Lwj Xeeb kuj tsuas xav hais tias yog txiv huab tais Vaj Hmoob nws xav tau li ntawd ces cia maj mam ua mus raws li txiv huab tais Vaj Hmoob txoj kev ntshaw, seb ho yuav los xaus li cas, seb puas yuav muaj kev phom sij rau nws tus ntxhais huab tais li cas xwb thiab, yog hais tias tsis muaj ces tsum xwb. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li xyus kiag ib pas thiab tig hlo mus hais rau tus ntxhais huab tais ntawd hais tias, kuv to taub lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li lem fiav rov qab lawm xwb. Ces tus ntxhais qhev ntawd thiaj li co co taub hau thiab rov qab los zov tib pob ntawm qhov rooj. Lwj Xeeb res ntxiag rov qab los txog ntua rau nram nws chav. Thaum no Lwj Xeeb los zaum zaum ntawm tau txaj xav xav nyuag pliag, ces Lwj Xeeb ntsia ntsia rau nws lub yias hlau. Lwj Xeeb thiaj li muab lub yias hlau ntawd ntsiab ntho, ev kiag rhais kiag rau nram rab qaum. Mas Lwj Xeeb lub yias hlau ntawd nws txawv li puag thaum ub nws txiv lub lawm. Thaum uas tseem nyob ntawm nws txiv sab tes mas yog lub yias hlau kheej kheej xwb, tiam sis thaum Lwj Xeeb tau muab coj los rau tus yawg Vam Leej ntaus ua rab ntaj, nws ntaus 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 tsis tau, lub yias zuav tag, txiav los txiav tsis tau. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias yog ntaus tsis tau los kav liam ua lub yias thaiv hau ntaj hau hmuv xwb los yeej tau. Ces thiaj li rov qab muab ntaus kom los ua lub yias li qub, tiam sis ho muab ntaus los tau lub tsis kheej lawm, nram qub qab pob tw nrad ua ib lub hau hmuv zoo li tus khais twm lossis yog tus thais twm, tus laij liag ntawd. Ho pem nraub qaum qhov uas tuav nyob rau pem hau, ces thiaj li kheej xwb, ho nyob rau ob sab ces tiaj ntees los txog nram hau no ces hlw zog thiab ua lub hau ntse ntse ib yam li tus khais twm ntawd lawm ntag. Ces siv los tiv thaiv los yeej tau, ho nkaug tuaj mus los yeej to tib yam nkaus. Muab hais lawm ces nws yeej tseem muaj tso thooj li lub yias tsis tsawv, tsuas yog hais tias tog hau hlw hlw xwb, ib tog pluav ua plaub ceg ho ib tog thiaj li kheej xwb. Lwj Xeeb muab ev kiag rau nram rab qaum ces Lwj Xeeb tawm plaws tuaj mus lauj. Hnub no Lwj Xeeb nws nce hla txiv huab tais Vaj Hmoob tus ntsa yeej ntawd tuaj mus yam uas tsis muaj leej twg pom hlo li, vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb cov txuj yog muab piv rau li koob thaij cov, ces txawv deb npaum nkaus li lub hnub qub thiab lub hli xwb. Tiam sis yog muab fab kev txawj ntse, kev sau ntaub sau ntawv, paj nruag thiab lwm yam kev txawj ntse, ces Lwj Xeeb ho piv tsis tau rau li koob thaij li thiab. Yog yuav muab Lwj Xeeb piv fab no rau li koob thaij ces Lwj Xeeb zoo yam li tus kab tawm tsau, ho li koob thaij ces zoo yam li lub qhov cub. Lwj Xeeb tawm tuaj mus tsis muaj leej twg pom nruab hnub nruab nrig, vim yog nws nce puag tom ces kaum ntsa yeej lawm. Txawm yog hais tias tag nrho thoob plaws tus ntsa yeej no tub rog yeej ncig mus ncig los los lawv yeej tsis pom li. Ces Lwj Xeeb tuaj, nws ncaj qha tuaj mus rau puag nram lub tsev twv txiaj raws li tus ntxhais qhev ntawd tau hais tiag lauj. Nws ncaj qha tuaj txog rau puag nram no, nroog loj li loj, kiab khw mas dav li dav, neeg mas ua vig ua voog. Tus cab nyuj cab nees los muaj, tus ev tsheej niag kawg taws tuaj muag los muaj, tus ev nplej ev txhu tuaj muag los muaj, tus cab npua cab noog tsheej pob tawb qaib tuaj muag los yeej muaj li. Mas kiab khw dav li dav xwb. Tus yuav muab kub pauv nyiaj los muaj, muab nyiaj pauv kub los muaj, tus ntaus kauj toog kauj npab, saw tooj saw hlau los muaj. thiaj li tseem yog ib lub nroog vaj Hmoob tiag tiag li lauj. Kiab khw ces dav fo xwb ntag. Lwj Xeeb tuaj nug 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 tej neeg pej xeem ntawd, lawv hais tias, lub tsev twv txiaj ko los nyob tom ntej tod xwb, ho muaj tej tug ces kuj tsis tau paub dua hais tias muaj lub tsev twv txiaj ntawd li thiab, vim rau qhov hais tias txoj kev khwv tsis hais txheej twg yeej khwv tib yam nkaus. Khwv dhau lawm ces tsis muaj sij hawm yuav mus nrog luag tej twv txiaj yuav pov ua si li. Lwj Xeeb nug nug ces nws thiaj li tuaj txog. Lwj Xeeb tsis paub yuav tuaj nrhiav li cas, tiam sis Lwj Xeeb siv nws lub meej mom uas yog ib tug thawj tub rog tuaj khuj xwb. Lwj Xeeb tuaj txog ntua rau sab nraum no, cov neeg twv txiaj pawg lug nyob rau sab nraum no los muaj, tiam sis raws li tus ntxhais qhev hais, ces nws hais tsis meej tsis tseeb rau Lwj Xeeb, nws hais tias nyob rau hauv lub tsev twv txiaj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias yuav tsum yog nyob rau sab hauv lawm. Lwj Xeeb thiaj li ncaj qha mus txog ntua ntawm lub qhov rooj tab tom yuav nkag mus, ua ciav ob tug tub rog qaij hlo nkawd ob rab hmuv los thaiv nkaus thiab hais tias, koj mus tsis tau, koj tseem yog nyuam yaus xwb, koj yuav mus dab tsi rau hauv? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv yog thawj tub rog, nyob rau lub nroog no kuv yuav nkag lub tsev twg los yeej tau tag nrho. Hauv no tsuas yog lub tsev twv txiaj xwb, kuv yuav nkag los yeej tau tib yam nkaus, yog li cia li qhib kev. Ob tug tub rog sib sib ntsia ces txawm luag nrov thiab hais tias, yog koj txiv ua tub rog los yog koj yawg ua tub rog tiag, ua ciav koj lam tuaj hais li ntawm ko. Nkawd hais li no ces nkawd txawm luag nrov. Lwj Xeeb thiaj li thau kiag lub kib zeb ntsuab, qhia hais tias nws yog thawj tub rog coj los rau nkawd saib. Dai vias ntawm Lwj Xeeb txhais tes, thaum nkawd pom dheev, ua rau nkawd ob leeg poob siab tag. Nkawd sib sib ntsia ces nkawd ho rov qab luag nrov dua thiab lauj. Nkawd hais tias, cia li nqa koj txiv lub kib rov qab mus rau koj txiv, tsam ces ib pliag koj txiv muab koj nplawm me tub. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li ntsia ntsia nkawd ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nrog neb tham lus ntshe yuav tsis to taub los, yeej kawg siv dag siv zog xwb. Thaum no nkawd thiaj li luag rau Lwj Xeeb dua xwb thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li muab kiag nkawd ob rab hmuv faib hlo, nws tab tom yuav luag nkag mus, ib tug thiaj li teb fiav nws rab hmuv tuaj. Lwj Xeeb cug hlo nws lub xib teg los thaiv nkaus nrov phooj. Tam sim ntawd Lwj Xeeb thiaj li teb nrig nws lub sab caj npab tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus tub rog zov nyob rau sab lauj plab, nrov phooj ua nws khoov nkaus. Ho Lwj Xeeb tib tuam rau tom ib tug uas nyob sab xis ntawd sab qhov raws ua rau nws txhos caug ntua, ces Lwj Xeeb teb tuam nrov phooj rau ntawm nws ib sab pob ntseg ua rau nws nkaug nroos rau tom ntej. Lwj Xeeb thiaj li yaws kiag daim ntaub thiab nkag kiag mus rau sab hauv. Txog ntua rau sab hauv ua ciav tib co neeg muaj txiaj nplua nuj xwb ntag. Thaum no Lwj Xeeb mus txog ntua rau hauv, Lwj Xeeb saib kiag rau pem hauv ntej ncaj qha pem txoj kev du lug txog ntua rau pem, muaj kiag tej lub rooj loj nyob rau pem, dej cawv txawb pawg lug, nqaij txeb nqaij ci mas ncho pa ua niab. Ho nyob rau ob sab sawv daws txwv txiaj yuam pov, tsis hais hom txiaj twg los yeej muaj tag nrho. Ib lub rooj ib lub rooj, neeg mas sib nphoo pes ntxuav xwb. Lwj Xeeb thiaj li nthe nrov nrov hais tias, nej sawv daws cia li mloog ntawm no, kuv yog thawj tub rog tuaj pem txiv huab tais Vaj Hmoob Vaj Loog tuaj. Yog li no nej leej twg uas tau txeeb tau ntxhais huab tais txoj saw qhov muag zaj lawm cia li muab los, yog tsis li ntawd cia kuv tshawb tau, tus ntawd yuav raug txim. Thaum no sawv daws cov nyob ze ntawd hnov ces lawv txawm ntsiag zawv thiab ntsia ntsia tuaj, ho cov nyob deb ces lawv tsis quav ntsej hlo li vim yog lub suab nyuam yaus xwb. Ces Lwj Xeeb saib zoj, nyob rau hauv tus ncej tsev nruab nrab muaj peb lub taub hau mos lwj, kub mas ncau caj ncau ces, tiam sis peb lub taub hau ntawd saum cov kub mos lwj muaj peb rab ntaj coj los rhais rau saud sawv daws tau saib ua chaw zoo nkauj xwb. Lwj Xeeb thiaj li tib plhaw nrov toog toog rau ntawm tus ncej, lauj hlo tau ib rab ntaj nrov seeb saud los mus txawb ntua nrov toog rau saum lawv ib lub rooj twv txiaj. Ces Lwj Xeeb thiaj li thau kiag tau nws lub phiaj zeb ntsuab ntawm nws duav coj los dai kiag rau ntawm nws tus nti khib nti tes, ua rau lub phiaj dai vias nrog rau cov xov paj liab dai hauv lub phiaj hauv qub qab, qhia tau hais tias no yog ib tug thawj hau rog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv yog ib tug thawj hau rog tuaj pem txiv huab tais Vaj Hmoob Vaj Loog tuaj. Yog hais tias nej leej twg tsis yuav li kuv hais, tsis txhob xav hais tias kuv tsis lees cai no na. Kuv tuaj ntawm no yog tuaj nrhiav ntxhais huab tais txoj saw qhov muag zaj ntsuab. Yog leej twg chua tau lawm cia li nqa los, kuv yuav tsis xam ua txim dab tsi, tiam sis yog hais tias cia kuv mus tshawb tau, tus ntawd yuav raug lub txim tuag xwb ntag. Thaum no sawv daws sib sib ntsia ces sawv daws txawm luag zom pes zaws. Ib tug txiv neej yawg hwj txwv kom nyos rog tsawv thiaj li sawv tsees thiab hais tias, xav hais tias koj yog leej twg es ho yuav nqa lub phiaj ntawm ko tuaj kuj peb nyob rau hauv no? Nyob rau hauv no Tsis muaj leej twg ua raws txoj cai ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob, yog hais tawm sab nraud lawm mas hais tsis tau, tiam sis nyob rau hauv no tsis muaj ib tug tub rog twg yuav hais tau peb. Leej twg txaus siab ces thiaj li nkag los hauv no, tsis txaus siab ces kuj tawm mus hais cai nyob rau sab nraud xwb. Thiab tsis tas li ntawd los, paub lawm hais tias lub phiaj ntawm ko ntshe yog koj txiv lub xwb, cia li rov qab nqa mus rau koj txiv os. Hais li no rau Lwj Xeeb ces ua rau lawv sawv daws luag zom pes zaws thiab nyias rov qab khoov ntshis nyias mus ua nyias li hauj lwm, nyias mus twv nyias txiaj lawm xwb. Thaum no muaj ib tug tub twv txiaj thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd hwj txwv kom nyos xwb thiab ntag. Nws thiaj li sawv tsees thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, txog thaum kawg koj kuj rov qab tuaj lawm thiab los sav yom? Yog koj xav paub qhov tseeb, kuv mam li coj koj mus cuag kuv tus yawg hlob. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li paub kiag hais tias tus yawg ntawd yuav tsum paub txog txoj saw qhov mus zaj ntsuab ntawd lawm ntag. Ces tus yawg ntawd thiaj li tawm plaws hauv lub tsev twv txiaj no los mus. Lwj Xeeb thiaj li tib plhaw saum no thiab muab txoj hlua uas khi lub phiaj zeb ntsuab ntawd rov qab rhais kiag rau ntawm nws duav khi zoo cia. Ces Lwj Xeeb thiaj li tawm plaws mus yuav luag txog tom qhov rooj, ib tug tub saib xyuas hauv lub khw no thiaj li qw rau Lwj Xeeb hais tias, tus hluas, rab ntaj ntawm ko yog peb li puas pheej? Lwj Xeeb yeej tsis tig rov qab los li, nws tib cuam rab ntaj rau nram qub qab, rab ntaj ncaj qha tuaj ntsia kiag nrov nrawg rau ntawm tus ncej hauv plawv tsev no, ua rau sawv daws mas ceeb tag. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li tawm lawv tus txiv neej yawg ntawd qab tuaj mus. Ces Lwj Xeeb txawm nrog nws mus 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 ua ciav txawm maj mam tawm hauv nroog mus lawm zuj zus, mus txog rau puag tim ntug nroog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nyuag tshuaj deb npaum li cas mam li txog koj tus thawj coj? Tus ntawd thiaj li hais tias, twb txog lawm. Ces nws txawm coj Lwj Xeeb mus nkag rau lub tsev twv txiaj dua thiab, tiam sis lub tsev twv txiaj no yog lub tsev twv txiaj me me thiab yog lub tsev twv txiaj uas dog dig xwb. Tib co neeg zoo yam li cov neeg thov khawv thiab tib co neeg txom nyem tuaj twv txiaj xwb. Tiam sis tus tswv ntawm lub tsev twv txiaj no ces txawm yog tus neeg phem uas thaum ntawd nrog Lis Koob Thaij twv txiaj ntag. Nws tau tej nyiaj coj los ua lub tsev twv txiaj ntawm no, thiab tej nyiaj txiag coj los ua tej txiaj ntawm no, los ntawm qhov uas nws muab txoj saw qhov mus zaj ntsuab ntawd coj mus pauv tau nyiaj tau txiaj ntau heev hauv lub tsev twv txiaj loj los. Thaum no ces nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, koj nyob sab nraum no tos na. Nws nkag kiag mus rau sab hauv, nws ncaj qha mus txog ntua pem nws tus thawj coj uas zaum rau puag pem lub roob loj hauv luam yeeb nchov paj lug. Nws thiaj li hais tias, yawg hlob, kuv rov qab coj tau nyuag hluas hnub ib ntawd tuaj lawm. Ces tus thawj coj thiaj li hais tias, leej twg? Lwj Xeeb os yawg hlob. Os, Lwj Xeeb los? Kuv nco tau nws lub npe zoo kawg nkaus li. Yawg hlob, nws tuaj nrhiav txoj saw qhov muag zaj. Tuaj nrhiav txoj saw qhov muag zaj no los? Zaum tas los nws twb nyiag zais txiaj, nyiag nqa kuv lawm peb choj kub mus lawm du lug. Zaum no tso nws tseem muaj plhus tuaj nrhiav thiab no los? Zoo kawg. Cia kuv mam li tawm mus saib xyuas. Ces tus yawg hlob ntawd nrog rau nws ob peb tug tub qhe thiaj li tawm vij voog tuaj txog ntua rau sab nraum no. Nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, txog thaum kawg koj kuj rov qab tuaj thiab lawm sav. Kuv peb choj kub ne nyob rau qhov twg? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj peb choj kub no los? Koj peb choj kub dab tsi kuv tsis paub txog. Kuv tuaj nqa ntxhais huab tais txoj saw qhov muag zaj ntsuab xwb, cia li muab los. Ces tus thawj coj ntawm pab neeg phem no thiaj li hais tias, ua siab txias txias, zaum tas los no vim yog koj nyiag zais txiaj koj thiaj li yeej kuv lawm. Yog hais tias koj xav tham txog qhov ntawm ko, ces mus nqa kom tau peb choj kub tuaj rau kuv, kuv mam li nrog koj tham. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tsis paub txog xyov yog koj hais txog dab tsi. Ces tus thawj neeg phem ntawd thiaj li hais tias, kuv peb choj kub uas zaum tas los koj thiab koj tus ntxhais huab tais ne tau nyiag mus lawm ne. Yog tsis li ntawd tsis txhob vam hais tias kuv yuav qhia rau koj. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj txog tus ntxhais txib tej lus qhia hais tias hnub xiab 12 dhau los ntawd Lwj Xeeb thiab ntxhais huab tais nkawd tau tawm tuaj ntoj ncig ntawm lub tsev twv txiaj thiaj li ua rau muaj neeg phem nyiag tau ntxhais huab tais txoj saw lawm. Tej zaum yog qhov tseeb lawm lauj. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yuav tsum yog muaj neeg txhob txwm iab liam rau kuv lawm xwb. Tus uas koj hais ntawm ko thiab kuv wb tsis yog tib tug. Tus thawj neeg phem ntawd thiaj li plhws pliaj hlo thiab luag nrov nrov thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, ua yog li ntawd, koj lub npe hu li cas no? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Lwj Xeeb. Thaum no ces nws thiaj li luag kiag ib suab thiab hais tias, koj hu ua Lwj Xeeb ho nws hu ua Lwj Xeeb. Koj muaj 7 xyoo ntau, nws los kuj muaj 7 xyoo ntau. Cas yuav txaus luag luaj li, kuv tsis nrog ib tug nyuam yaus li ntawm koj tham. cia li rov qab mus. Yog hais tias nqa tsis tau kuv peb choj kub tuaj, tsis txhob vam hais tias kuv yuav tso koj tseg. Thaum no lub Lwj Xeeb paub hais tias lawv tsis ntseeg Lwj Xeeb lawm, vim rau qhov hais tias tus uas lawv hais ntawd tej zaum ntshe yuav thooj Lwj Xeeb heev li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias yuav tsum yog tus neeg ntawd nws zais ua Lwj Xeeb tuaj, tej zaum nws siv txuj dab tsi lawm ntag, thiaj li ua rau lwm tus ntsia tsis tawm li hais tias tsis yog Lwj Xeeb. Nws txhob txwm siv Lwj Xeeb lub npe thiab lub ntsej muag coj los nrhiav teeb meem rau nws tus kheej, txawm los nrhiav txiaj ntsig rau nws tus kheej ho lob teeb meem rau Lwj Xeeb xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li rov qab los xav hais tias txawm li cas los yuav tsum ncaj ncees. Yog yus tau nyiag luag lawm, txawm tsis yog yus los yog hais tias pov thawj tuav tau hais tias yog yus lawm, yuav tsum tau pauj rov qab. Ntawd yog txoj kev cai. Ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab los lauj. Lwj Xeeb rov qab los, thaum no Lwj Xeeb thiaj li ntxias ncaj qha tuaj txog rau ntawm huab tais, ntxhais huab tais lub qhov rooj. Ces ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias, Thawj hauv rog, koj mus tsis tau, ntxhais huab tais nws tsis xav ntsib leej twg. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Thov neb txav kev thiab. Lwj Xeeb thiaj li muab kiag nkawd faib tsuag tsuag, ces Lwj Xeeb nce hlo mus rau saum lub qhov rooj thiab khob nrog tus toog toog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv mus nrhiav tau tus neeg nyiag koj txoj saw lawm, tiam sis nws xav tau peb choj kub uas koj thiab tus Lwj Xeeb ua ntej ntawd neb tau nqa los lawm no. Yog li ntawd, kuv xav tau peb choj kub ntawd. Thaum ntxhais huab tais nyob rau sab hauv nws hnov dheev li no, thaum no ua ciav tos nco lub qhov rooj cia li qhib nrov zawg tam sim, thiab cev hlo lub khaub hnab nrov nreeb rau Lwj Xeeb hauv siab. Ntxhais huab tais ces ncaj qha rau Lwj Xeeb thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Nab, koj tsij nqa mus, tej nyiaj kub no kuv muaj ntau lawm, koj yog tus pawg peem tau, koj tsij nqa mus kom tag, li cas los nqa kom tau kuv txoj saw rov qab los xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, kuv tsis yog tus mus ua tau tej kub ntawm no los. Tiam sis ntxhais huab tais yeej tsis mloog, muab qhov rooj kaw kiag nrov toog rau, ces hnov lub suab mus kev nrov toog toog rov qab kloog rau tim txaj lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li muab nthuav kiag nyob rau sab hauv, tshuav muaj plaub choj. Tiag tiag mas tag nrho muaj rau choj nkaus, tiam sis thaum uas Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais nkawd khiav rov qab los, ces Lis Koob Thaij muab cov kub ntawd, muab cov choj kub ntawd w rau tej neeg coob coob kom lawv los khaws es los thaiv kev tag lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li muab ib choj thau cia, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Na, nej khaws choj kub ntawm no cia ib pliag muab rau ntxhais huab tais, hais rau ntxhais huab tais hais tias kuv tsuas xav tau peb choj xwb, thiab hais rau ntxhais huab tais hais tias kuv thov txim no. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li rov qab los tsaus ntuj lawm, ces nws los pw. Kaj ntug tag kis Lwj Xeeb thiaj li rov qab sawv ntxov tsees tawm tuaj mus lauj. Lwj Xeeb tuaj mus nrog rau tib hnab kub uas muaj peb choj nyob rau hauv. Lwj Xeeb ncaj qha tuaj txog ntua rau puag nram lub tsev twm txiaj qub ntag. Ua ciav nyob rau hauv lub tsev twm txiaj, tus thawj coj ntawd pab pawg neeg phem ntawd qhaib tes qhaib taw zoo zoo, ob sab ko taw sib qhaib teem rau saum lub rooj, ho zaum rau ntawm lub rooj qaij de, npuas rawv ib tug luam yeeb. Mloog cov neeg twv txiaj, lawv tab tom twv txiaj zom pes zaws, ho nws cov tub qhe thiab nws cov tub rog yog cov uas faib txiaj rau cov neeg tuaj twv txiaj ntawd. Tiam sis txhua txhua lub rooj ces yeej yog tsis ncaj ncees hlo li, lawv yeej zais txiaj txhawm rau qhov kom cov neeg tuaj twv ntawd swb txiaj rau lawv. Thaum ntej ces kuj ua rau lawv laib, ua mus ua tuaj ces lawv poob zus poob zus, poob thiab poob ces txog qhov hais tias muas noj muas haus, muab tsiaj txhu tuaj muas tib si, txhawm rau qhov kom tau rov qab. Tiam sis pab pawg neeg phem no yog pab pawg neeg phem uas twv txiaj los ntev thiab ntse kawg nkaus, lawv txhob txwm ua kom cov tuaj twv ntawd xav hais tias yuav yeej, tiam sis ua ua txog qhov kawg ces poob tas vaj tas tsev, tas poj niam tub se tib si. Thaum no tus thawj neeg phem ntawd tseem tab tom zaum qhov qoos haus luam yeeb, ua ciav hnov nrov ntsiaj nrov nrib nreeb rau saum nws lub rooj, peb choj kub nrog rau lub khaub hnab nthuav daj lag rau ntawd. Thaum no lauj, nws thiaj li tsem kiag nws ob sab taw saib kiag yog peb choj kub. Ces thaum no mas nws twb sawv tsees lawm, nws saib kiag rau nram qhov rooj, Lwj Xeeb maj mam los nrad los, nws thiaj li saib kiag, muab nthuav kiag tag nrho saib yog peb choj kub ntag, ci nplua hov ci hob zoo nkauj ntxiag, sawv daws ces ntsia zom zaws. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Cia li muab txoj saw qhov muag zaj ntsuab los tam sim no. Lwj Xeeb tab tom yuav los rau pem lub rooj, tiam sis ob tug tub qhe los tuav nkaus Lwj Xeeb ob sab caj npab thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Nres ntawm koj tso. Thaum no ces tus thawj neeg phem ntawd sawv kiag pem lub rooj thiab hais tias, Zoo kawg nkaus li, tiam sis peb choj kub ntawm no yeej yog kuv peb choj, Tsis txhob rau maj cia siab hais tias koj yuav tau. Kuv tsuas hais rau koj hais tias nqa peb choj kub tuaj kuv mam nrog koj tham xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tib tug npau taws vog hais tias koj tus ntawm ko. Ces nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, tos tso Lwj Xeeb, ua lub siab kom txias txias. Zaum tas los no koj twv txiaj yeej kuv lawm tiag, tiam sis zaum no wb rov qab los sib tw dua. Yog hais tias koj twv yeej kuv, kuv mam li qhia rau koj hais tias txoj saw qhov muaj zaj ntsuab ntawd nyob rau qhov twg. Tiam sis yog koj twv swb kuv, koj yuav tsum los ua kuv qhev, ua ib tug thawj qhev nyob rau hauv lub tsev twv txiaj ntawm no. Kuv yuav muab txhua tsav txhua yam rau koj. Koj yuav yog tus thawj qhev uas loj dua ntais nyob rau hauv kuv lub tsev twv txiaj no, vim hais tias kuv nyiam koj txoj tes twv txiaj kawg nkaus li. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txhob npau suav. Koj hais tias kom nqa peb choj kub tuaj, kuv twb nqa tuaj txog ntawm no lawm. Zaum no koj tseem yuav kom kuv twv txiaj nrog koj thiab. Twv txiaj tas los koj tseem yuav muaj koj ib nqi lus tuaj ntxiv thiab, koj tus ntawm ko hais tau ua tsis tau. Yog hais tias koj tsis muaj txoj saw qhov muaj zaj ntsuab los kuv yuav rhuav tshem koj lub tsev twv txiaj ntawm no thiab yuav muab nws hlawv kom kub hnyiab kom ua hluav kom tag ntag. Thaum no ces tus thawj ntawd thiaj li npau taws vog thiaj li hais tias, tau kawg, cov hluas xyuas soj. Thaum no ces sawv daws dhia vij voog ob cag los mus, ob tug uas tuav rawv ntawm Lwj Xeeb ob sab caj npab ntawd, tos nco nkawd hnov Lwj Xeeb lauj hlua xwb, nkawd twb chua tsis yeej. Lwj Xeeb twb nrig tus, nrig tus ua nws ob yawg khaub nkoos, Lwj Xeeb dhia teb tuam ob sab ko tuaj tuaj mus nrov phooj rau ntawm nkawd qe ntsej ua rau nkawd nkaug nroos rau ob sab. Muaj ib tug thiaj li tso sa ntws tsa hlo rab ntaj tau los, ho cov yawg uas nyob hauv no twv txiaj ces sawv daws nyias sua nyias li nyiaj khiav vij voog zom pes zaws. Ib tug tsa hlo nws rab ntaj tau tuaj mus, Lwj Xeeb cug hlo nws nraub qaum nrov ntsheeb ntawm Lwj Xeeb lub yias nplees plaws. Lwj Xeeb dov hlo rau tom ntej thiab lauj hlo tau nws lub yias nraum nraub qaum los mus. Yog hais tias nkaug tuaj mus ces nrov nplhum xwb ntag, tiam sis Lwj Xeeb muab lub yias teb thawb tom tuaj mus nrov thooj rau ntawm, nrov toog rau ntawm tus yawg ntawd ua nws yawg txiaj loo pov rhees, tuam tuam tes tuam tuam taw nrov toog rau saum lub rooj twv txiaj ntsoog tag nrho. Kom Lwj Xeeb muaj muaj zog npaum cas nws kuj tsis muaj thiab, tiam sis lub yias hlau uas nws nqa ntawd hnyav kawg nkaus. Yog hais tias raug ntaus ceev li ntawd tuaj mus ces lub zog fiav ntawm lub yias hlau ntawd tuaj mus ntsawj xwb yeej ua rau ntxiv Lwj Xeeb lub dag zog lawm peb npaug. Zoo qhov tias Lwj Xeeb ho hnov lub yias hlau sib kha. Thaum no ib tug tub rog lossis ib tug neeg phem caj npab tes taw ntug ntoob tig sawv tsees nram Lwj Xeeb nraub qaum. Lwj Xeeb tig hlo los teb ntaus nws lub yias hlau tuaj mus, tiam sis thaum no tus yawg ntawd tuav nkaus tau Lwj Xeeb lub yias hlau ob daig txhais nyob rau ob sab ntawd nws txhawm nkaus tau. Ces Lwj Xeeb saib zoj nws txhawm nkaus tau lawm, Lwj Xeeb paub hais tias lub yias hlau ntawd hnyav rau lwm tus, Lwj Xeeb thiaj li tso plhuav nws sab tes. Tus yawg ntawd hnov lub yias hlau hnyav tog vias, Lwj Xeeb thiaj li tib dhia saum npuaj tuaj mus nrov phooj sab saud, lub yias hlau tuaj mus nkaug nrov nreeg rau hauv av. Zoo qhov hais tias lub hau ntse ntse ntawd tsis nkaug rau yawg ko taw, tiam sis ob sab tuaj mus tais nkaus rau yawg ko taw ua rau yawg quaj kiag tib suab nrov nrov, ces Lwj Xeeb thiaj li tib plhawv tuam nrov phooj rau ntawm yawg hauv siab ua rau yawg txiaj loo. Lwj Xeeb rov qab khaws nkaus tau nws lub yias hlau los mus thaiv nrov nreeg rau ib rab ntaj uas tab tom txiav nraum nraub qaum tuaj mus. Thaum no lub tus thawj ntawm pab pawg neeg phem no saib zoj Lwj Xeeb kiv pes lees nrog nws lub yias hlau ntawd mas nrov vig vwg hlais cua nrov vig voog rau ub rau no xwb ua rau cov neeg mas quaj zom pes zaws thiab suab ntsaj. Tos nco vwj toog ces kaum tsev tid, tos nco tus vwj toog ces kaum sab tim no, ua nws tej rooj tog mas vau vig vag, cov txiaj mas dhia tag, nyiaj txiag dhia nrov nrib nreeb hauv qab rooj. Cov tuaj twv txiaj ces sib tw khaws xwb, ho cov ntshai tuag ces sib txim ua nws qhov rooj ntsawm nkaus tshuav tawg rau sab nraud. Ces thaum no tus thawj neeg phem tab tom yuav luag tawm lub qhov rooj nram qab rau sab nraud. Thaum Lwj Xeeb pom dheev ces Lwj Xeeb thiaj li cuam kiag nws lub yias hlau teb tuaj mus, taug hau tuaj mus ntsia nkaus rhais nrheev rau lub qhov rooj nrov toog ua nws lub qhov rooj daig nrheev. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tib plhawv xaub xuav ntawm lub rooj hla dhau plaws rau sab nrad ntsiab ntho rau ntawm nws nraub qaum, nws thiaj li tig hlo los teb nyom kiag tau Lwj Xeeb sab tes, nws tib nrig tuaj mus rau Lwj Xeeb hauv siab, tiam sis Lwj Xeeb nws rho kiag nws lub qaum tes vuag zog thaiv zog, ua nws lub nrig nplees plaws rau tom ib sab nrov toog ua nws lub rooj tawg tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li teb ncaws nws sab taw xis hauv tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus thawj neeg phem ntawd qe ntsej ua rau nws thaub qab ncho thiab ncho taub hau thawv thov. Lwj Xeeb thiaj li ya plho thaum no tib tuam tuaj mus rau toog rau ntawm nws hauv siab ua rau nws ntsaws tib teg nrov kib kloog rau tim ces kaum tsev. Ces Lwj Xeeb thiaj li teb ncaws rau tim lub qhov rooj nrov toog ua nws Lwj Xeeb lub yias dhia rhees los Lwj Xeeb tuav nkaus tau, ces muab kiag taub hau ntse ntse ntawd twb nkaus rau ntawm nws caj dab thiab hais tias, Qhia los, txoj sia qhov muag zaj ntsuab nyob rau qhov twg lawm? Thaum no ces tus thawj neeg phem ntawd thiaj li tib tug txog siav qhi ho tshee hnyo. Nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Ua siab txias txias. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Cia li qhia los tam sim no. Ces nws thiaj li hais tias, Txoj sia ntawd kuv muab muag rau lub khw twv txiaj loj lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Cov nyiaj nyob qhov twg cia li muab los, kuv yuav nqa rov qab coj mus txhiv. Thaum no ces tus thawj neeg phem ntawd thiaj li hais tias, Nyiaj no los, kuv twb muab siv coj los ua lub tsev ntawm no thiab tsim tej cuab yeej ntawm no tag lawm. Seb koj puas muab lub tsev ntawm no muag lawm xwb, muab rhuav coj mus muag los mas. Ua rau Lwj Xeeb npau taws vog ces Lwj Xeeb thiaj li tso plhuav nws ntsej tsho thiab tib nrig nrov nphooj rau nws ntsej muag, ua rau nws fo ntais lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees thiab zuaj zog tau peb choj kub saum rooj, saib zoj hauv tus thawj neeg phem no qab rooj tib co txiaj nyiaj npib xwb, tsis muaj nqis npaum li twg. Ces Lwj Xeeb thiaj li kav liam thiab nqa kiag peb choj kub ntawd ncaj qha tuaj mus rau puag tim lub tsev twv txiaj loj lawm, txhawm rau qhov yuav tuaj mus txhiv kom tau txoj sia ntawd rov qab los. Ces Lwj Xeeb tuaj mus txog ntua rau puag tim, rov qab tuaj txog ntua rau tim lub tsev twv txiaj loj, Lwj Xeeb thiaj li ncaj qha mus rau pem lub rooj loj thiab hais tias, Kuv tuaj ntawm no yog tuaj txhiv kom tau txoj sia qhov muag zaj ntsuab rov qab. Thaum no ces tus uas zov nyob rau pem lub rooj pem thiaj li hais tias, Ntawm peb no tsis muaj txoj sia zoo li koj hais ntawd ko. Lwj Xeeb thiaj li muab kiag peb choj kub ntawd tso nrov ntsia rau saum rooj ci hob daj rhuv xwb ntag. Ces tus thawj uas zov lub rooj ntawd thiaj li muab kiag saib tag nrho, nws thiaj li hais tias, Txawm koj muaj nyiaj kub ntau los peb tsis muaj txoj sia li koj hais ntawd, koj cia li rov qab mus. Lwj Xeeb thiaj li thau kiag nws lub zeb ntsuab coj los tso nrov nrawj rau saum no, de phiaj tub rog, thawj tub rog. Ces thaum nws pom dheev nws thiaj li hais tias, Nyob ntawm ko tos, kuv mus hais kuv tus thawj coj los ntsib koj tso. Ces Lwj Xeeb thiaj li tos tib nyuag pliag zog, tus thawj zov lub rooj ntawd thiaj li coj kiag tau ib tug yawg laus rog tsawv ncaj qha los txog ntua. Nws thiaj li muab kiag Lwj Xeeb lub kib zeb ntsuab ntawd saib tag nrho, ces nws thiaj li hais tias, Txoj sia ntawm no thaum kuv yuav los yog peb choj kub xwb, tiam sis yog hais tias yuav xa rov qab yuav tsum yog 12 choj mas kuv thiaj li yuav kam, yog tsis li ntawd kuv yuav tau los kuv yuav tsis thim. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua ntej kuv yuav tua txog qhov chaw ntawm no tsis yog yooj yim. Txoj sia ntawm ko yog yuav muab ntaus ua nyiaj ua txiaj, tej zaum kuj yuav raug peb choj, rau choj, cuaj choj los yog 12 choj. Tiam sis nws muaj txiaj ntsig rau ib tug neeg heev, yuav muab nyiaj muab txiaj coj los piv nqi tsis tau, thiab nyiaj txiag 12 choj kuv yuav tsis muaj ntau npaum li ntawd. Tiam sis yog yuav kom muab kuv txoj sia coj los pauv txoj sia ntawm ko, siav ciaj pauv siav tuag tsuas kom tau txoj sia xwb kuv yeej kam. Kuv xav kom koj nkag siab, yog koj tsis xav kom koj lub khw ntawm no muaj teeb meem, ces cia li txais peb choj kub no rov qab yuav koj tus nqi, tso cia li muab txoj sia ntawm ko rov qab los. Ces tus tswv ntawm lub tsev twv txiaj no thiaj li hais tias, Yog kuv tsis muab rau koj ne koj yuav ua li cas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces koj tsis txhob hais tias kuv tsis tau hais rau koj no na. Thaum no tus tswv khw thiaj li hais tias, Yog li ntawd los tau kawg, cia kuv mam li xav hais tias tsis tau muaj ib tug thawj tub rog pem vaj loog tuaj txog hauv no dua hlo li. Nws hais kiag li ntawd thiab nws txawm muab nws sab tes coj los npog nkaus rau Lwj Xeeb lub kib thawj tub rog thiab maj mam muab swb ntsaws kiag rau hnab tsho lawm. Nws txawm hais rau Lwj Xeeb hais tias, Yog hais tias muaj neeg pom ib tug nyuam yaus li koj lub cev tuag ntab nram ntug dej thiab tsis muaj dab tsi nyob ntawm nws nrog cev li, tej zaum kuv yuav tsis muaj leej twg paub hais tias koj yog leej twg tus me nyuam. Tshaj li qhov ntawd haj yam yuav tsis muaj leej twg xav hais tias koj yog ib tug thawj tub rog. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tig hlo rov qab mus saib rau nram qub qab, tag nrho cov neeg nyob rau hauv lub tuam tsev no sawv daws sawv zom zaws. Tag nrho cov neeg nyob rau hauv no yeej yog tib co uas thooj siab koom ntsws. Yog hais tias cov tub rog twg tuaj hais tsis haum tus tswv khw no lub siab, ces lawv yeej muab tua npog nroj ntsuab thiab npog tsis muaj neeg paub li hais tias tus tub rog ntawd ploj rau twg lawm. Tsis muaj leej twg soj qab tau lw tau, vim rau qhov hais tias sawv daws npog thiab tsis muaj pov thawj qhia hais tias tuaj tuag hauv no hlo li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li maj mam hle kiag nws lub yias hlau coj los tuav kiag ntawm ib sab thiab zam zis. Thaum lub sij hawm uas Lwm Xeeb rov qab tuaj mus nrhiav ntxhais huab tais Paj Nyiag txoj saw, uas yog tib txoj saw tib qho puav pheej uas nws niam tseg tau rau nws xwb, ntawd ces yog txoj saw qhov muag zaj ntsuab, tiam sis kuj yog ib txoj saw uas raug tus nqi siab kawg nkaus. Thaum poob rau cov neeg phem uas yog cov neeg phem thov khawv ntawd tej ntug kev txhais tes lawm xwb, lawv tsis paub txog hais tias txoj saw ntawd tus nqi siab npaum li cas, ces thiaj li coj mus pauv tau peb choj kub coj los tsim tau ib lub tsev twm txiaj me me nyob rau sab nraud. Lwm Xeeb tau mus nrhiav ntawm lawv pab no thiab tau muaj kev sib ntaus sib tawm tsam, txog thaum kawg thiaj li ua rau Lwm Xeeb paub hais tias txoj saw ntawd qhov tseeb tiag nws nyob hauv lub tsev twm txiaj loj lawm. Lawv tau muab muag rau tus tswv nyob rau hauv lub tsev twm txiaj ntawd lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li raws tuaj txog rau hauv, nqa tau peb choj kub tuaj pauv, tuaj thim rov qab thiab hais tias Lwm Xeeb yog tus tswv ntawm txoj saw uas lawv nyiag los. Yog li no, thov tus tswv cia li rov qab muab txoj saw rov qab thiab txais peb choj kub rov qab mus xwb. Tiam sis nws tsis kam, nws haj tseem khuj hais tias ib tug tub rog tuaj txog hauv no, yog cia li ploj ntsiag to lawm, yeej tsis muaj leej twg yuav paub hais tias nyob rau qhov twg, vim tag nrho cov neeg uas tuaj twm txiaj nyob rau hauv no puav leej yog nws cov tag nrho xwb. Thaum no lauj, ua rau Lwm Xeeb poob siab nthav. Cov neeg nyob rau hauv lub tsev twm txiaj thiab tus tswv nyob rau hauv no yeej tsis rhiab ntshai txog Tsoom Fwv txoj cai li lawm, lawv tseem kuj yuav muab cov tub rog tuaj pem vaj loog vaj Hmoob tuaj tua pov tseg thiab. Txhais tau hais tias lawv yeej tsis tau rhiab ntshai txog huab tais vaj Hmoob hlo li. Thaum no Lwm Xeeb nws nyob rau hauv plawv lub khw ntawd, ho tus tswv khw tuav rawv txoj saw dai vawv vias ntawm tes. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, yog koj muab los ces muab xwb, yog koj tsis muab ces koj tsis txhob hais tias kuv tsis lees cai no. Thaum no ces tus tswv khw ntawm lub khw loj loj no thiaj li hais tias, yog koj xav tau ces los muab ntawm koj tus kheej xwb. Thaum no Lwm Xeeb nws thiaj li tib plhaw ncav tuaj mus, tiam sis ib tug tub qhe uas nyob ntawm tus tswv khw ntawd ib sab thiaj li tib laj nws lub nrig tuaj mus teb nrov phooj rau ntawm Lwm Xeeb hauv siab, ua rau Lwm Xeeb ntog nrov poog rau saum lub rooj, nrov nrov rau saum lub rooj. Lwm Xeeb thiaj li kaw tau kiv pes lees nrov phooj rau ntawm tus tub qhe ntawd qe ntsej ua rau nws fos ntais, Lwm Xeeb rov rov txawb ntua nrov tauj rau saum lub rooj. Ib rab ntaj twb teb laj lwg rau lub rooj ntawd tuaj mus los ntawm ib tug tub qhe. Lwm Xeeb thiaj li teb rov kiag lub rov qab txawb ntua rau tom ntej pw nthi tib ncaws tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws hauv siab. Ib tug tsuav kiag saud tuaj mus, Lwm Xeeb nrov nrov poob nthav rau hauv av nrov tauj hauv no nrov toog ua nws rab ntaj uas tsuav tuaj mus ntawd xa ua nws lub rooj tawg tag. Lwm Xeeb thiaj li ncaws nrov phooj rau ntawm nws ob sab kav ceg ua rau nws nrhab ceg zog zaum nrov toog. Ob sab ceg nrhab hlo dav fo zaum ntua, nrov phooj ntsa hlo ib suab qhov ncauj ces haum nkaus qe. Lwm Xeeb thiaj li tib plhaw thiab ncaws tuam tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws ib sab plhu ua rau nws pov rhees. Thaum no ces cov neeg nyob lub khw ntawd vij voog mos tsaus tsi tuaj mus rau Lwm Xeeb. Lwm Xeeb dhia ncaws nrov pij phooj tsuj saum lawv tej xwb pwg thiab tej taub hau tuaj mus, tig hlo tuaj mus saib rau tus tswv khw. Thaum no nws saib zoj, Lwm Xeeb tab tom dhia tuaj tom nws lawm ntag. Mas lub tsev no muaj txog ob tshooj nkaus, nws thiaj li nce kiag rau tshooj saum toj. Thaum no ces nws thiaj li nthe nqho cov tub qhe los txauv tsuag tsuag thiab los thaiv tsuag tsuag ntawm tus taw ntaiv. Lwm Xeeb mus txog ntua ntawd lawv sawv daws teb laj lawv cov ntaj tuaj mus, Lwm Xeeb muab kiag nws lub yias hlau coj los thaiv nrov nrhib nrheeb, tiam sis lub zog ntsawj tuaj mus nrov toog ua nws Lwm Xeeb rov qab txiaj loo, nrov toog ua nws lub rooj zuav tag. Lwm Xeeb sawv tsees, cov txiag ntoo ces nrov nkij nqab lab poob zom pes zaws. Lwm Xeeb rov qab khiav tso sa ntws tom no tuaj mus, muab nws lub yias hlau ntaus tib teb nrov toog tuaj mus ua nws lwm sawv daws ya txij nqug nrov pij poog rau ub rau no. Lwm Xeeb cav nce nrov toog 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 ntov plaws rau tshooj thib ob saud muaj lub qhov rooj, Lwm Xeeb qhib plho lub qhov rooj ua ciav tos nco ib sab ncaws taw nrov phooj rau ntawm Lwm Xeeb hauv siab ua rau Lwm Xeeb rov rov kiv pes lees nrov toog rau hauv ib nrab ntawm tus theem ntaiv no. Ces nrov pij poog raws tus taw ntaiv los ti nkaus rau hauv av nrov poog rau hauv no. Lwm Xeeb mam li tsa zoj taub hau mus saib rau saud ua ciav maj mam nqis saum tus theem ntaiv los mus nrov toog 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 saud los. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li sawv tsees nqa hlo nws yias hlau teb nkaug tuaj mus. Tiam sis mas tus yawg ntawd ib sab tes txais nkaus tau nrov nrheeb tuav nkaus tau Lwm Xeeb lub yias hlau xwb, ua rau yawg thaub qab hlo ib ruam, Tiam sis yawg sab ko taw mus tawm nkaus rau tim tus taw ntaiv, ces nrog Lwj Xeeb sib laub, mas yawg sab tes ntawd looj ib sab tes hlau lossis yog ib sab hnab looj tes uas hlau li hlau xwb. Thaum Lwj Xeeb ntsawj tuaj mus mas muaj zog, tab sis thaum sib laub ces Lwj Xeeb piv tsis tau nws hlo li. Vim yog thaum no ces lub yias hlau lub zog ntsawj tuaj mus ntawd twb tag lawm, tshuav ob lub zog sib laub lawm xwb. Tus yawg ntawd txhos rho ib sab tes laub nrog Lwj Xeeb lub zog tag nrho. Thaum no nws thiaj li ib sab taw ncaws hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm Lwj Xeeb hauv siab, ua rau Lwj Xeeb rov qab txiaj loo tuaj mus ntsaws rov toog tim lub rooj uas yog lub rooj txais tos qhua ntawd, nrov toog ua nws lub rooj dhau rhuv rau hauv qab rooj. Lwj Xeeb khwb nplho nyob rau hauv nrog rau lub yias hlau nrov nklaab. Thaum no lub qab rooj tsaus nti, ces tus yawg ntawd ncaj qha los yaws hlo daim ntaub nrov nplawg saib kiag rau hauv qab rooj ua ciav du lug tsis pom Lwj Xeeb lawm. Yawg mam li tsa hlo taub hau saib saum no ua ciav Lwj Xeeb twb teb rho nws ib yias hlau nplawm saum no tuaj mus nrov phooj rau ntawm yawg ntsej muag, ua rau yawg pom nkaus thiab nkaug nroos rau tom ntej, yuav luag ntog nrov pij poog rau tom ntej xwb. Tos yawg saib kiag ib qhov muag daj vog, yawg mam tsa hlo qhov muag los saib kiag Lwj Xeeb twb rhia kiag tib plhaw saum tuaj mus, nrog rau Lwj Xeeb lub yias hlau uas Lwj Xeeb muab puag rau ntawm nws ib sab no ntsawj tuaj mus nrov nthoob ua nws rau yawg thaub ncho nrov poog rau tim ib tug ncej, khawm nkaus rau tus ncej. Thaum no ces yawg qhov muag pib daj tos nco Lwj Xeeb twb ncaws tib teb nrov phooj rau ntawm yawg qhov raws ua rau yawg ib sab ceg txhos caug ntua. Lwj Xeeb thiaj li laj Lwj Xeeb lub yias hauv no tuaj mus, tab sis tam sim ntawd tus yawg ntawd rho nws lub nrig ntaus Lwj Xeeb lub yias nrov nthoob, ua rau Lwj Xeeb mam li saib tseeb tseeb rau yawg, tib tug mas coj npab ntug ntoob xwb, yawg teb laj yawg lub nrig tuaj mus. Lwj Xeeb mais zog nrov voog dhau plaws ntawm Lwj Xeeb qaum pob ntseg. Yawg thiaj li ntaus yawg sab nrig lauj tuaj mus nrov nthoob rau Lwj Xeeb lub yias hlau ua rau Lwj Xeeb thaub ncho deb nkaus li ob dag rau nram hav. Thaum no yawg thiaj li nqus zaws yawg lub nrig thiab tshuab kiag tib pas rau rub zog yawg lub nrig, lauj zog yawg lub nrig ua nws cua mas ntau, cua ntxiag ntawm yawg lub nrig xwb ntag. Yawg thiaj li teb nrig pem no tuaj mus rau nram Lwj Xeeb mas deb nkaus li ob dag, nrov vwg pem tuaj mus. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau lauj, Lwj Xeeb thiaj li muab kiag Lwj Xeeb lub yias hlau coj los cug thaiv kiag tam sim nrov nthoob, xa ua nws Lwj Xeeb txiaj loo pov rhees, nrov toog ua nws lub rooj tawg tag, qhib plho ua ob sab, tawg plho faib hlo ua ob sab, ho Lwj Xeeb txiaj loo sab hauv los nrov tib toog rau nraum cov rooj uas sawv daws zaum nraum no. Tus yawg no yog tus yawg uas muaj zog tshaj plaws thiab yog tus yawg uas txuj siab tshaj plaws hauv lub khw no, yog ib tug thawj qhe zov tus tswv ntawm lub tswv khw no. Tsis tas li ntawd xwb, los yawg tseem txawj ntaus nrig Lawj Xeeb thiab. Thaum yawg siv yawg lub nrig Lawj Xeeb tuaj, ces Lwj Xeeb lub yias hlau ntawd txawm thaiv tau kom Lwj Xeeb tsis ua cas los lub zog ntsawj muaj zog dhau lawm, xa ua nws Lwj Xeeb ces txiaj loo txiaj loo xwb. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau lauj, yawg rov qab nqus zog yawg lub nrig lawm ntag. Lwj Xeeb thiaj li dov lam rau tom ntej, yawg lub nrig tuaj mus tib teb nrov toog ua nws cov rooj tog nyob nram Lwj Xeeb qub qab ntawd faib hlo nrov nkij nkhlaj ho tawg tag rau ob sab. Lwj Xeeb dov lam mus nkaum kiag rau ntawm ib tug ncej tsev, Lwj Xeeb xauj zog saib zoj yawg txawm sis nqus zog yawg lub nrig dua lawm thiab. Yawg teb nrig tuaj mus nrov phaj ua nws tus ncej tsev ntawd tawg tag nrho ib sab. Lwj Xeeb dov vij voog rau tom ntej. Lwj Xeeb saib zoj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias cov no yog nrig Lauj Xeeb los sav. Tiam sis mas Lwj Xeeb nws kawm tsis tau tau li nrig Lauj Xeeb vim rau qhov tias Lwj Xeeb tseem yau dhau ntawm nws lub zog muaj tsis tau txaus. Thaum no ces Lwj Xeeb tsuas tau tib qho khiav rau ub rau no, tiam sis Lwj Xeeb paub hais tias yawg lub nrig no muaj zog heev. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li nrhiav chaw nkaum raws cov ncej tsev lauj. Lwj Xeeb nkaum kiag tus, ces tos nco tus yawg ntawd lub nrig Lauj Xeeb teb ua nws ncej tsev tawg tag nrho, dhia zoj dov lam mus nkaum kiag tus tom ntej, tos nco teb ua nws tus ncej tsev tom ntej tawg tag nrho. Ces thaum no Lwj Xeeb mus nkaum kiag nyob rau tim ib ce kaum tsev, tshuav kiag ce kaum tid lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li muab lub yias hlau coj los thaiv kiag Lwj Xeeb, ho Lwj Xeeb nkaum kiag nyob rau sab hauv. Thaum Lwj Xeeb maj mam xauj tos nco nws nqus zaws nws lub nrig Lauj Xeeb, Lwj Xeeb thiaj li paub hais tias tsis tau lauj. Yog tias nws ntaus tuaj mus ces lub yias hlau yuav tsum ntsawj tuaj mus raug Lwj Xeeb xwb. Lwj Xeeb thiaj li tib plhaw dhia kiag tawm plaws ntawm lub yias hlau ntawd, tos nco lub nrig Lauj Xeeb tuaj mus nrov phaj ua nws lub yias hlau tsis tawg, tiam sis lub yias hlau dhia tuaj mus ntsawj ua nws tus ncej tsev ntawd tawg tag nrho, ces phab tsev ntawd vau kiag los mus lauj. Lwj Xeeb txawb ntua rau no vau nrov nkij nkhlaj los mus. Thaum no Lwj Xeeb yuav tawm mus los tus yawg ntawd nyob sab tod tos lawm thiab. Lwj Xeeb thiaj li muab kiag lub yias coj los mus txheem kiag rau ib tug qab tsev, nrov toog thaum yawg laug vau los mus tsuam Lwj Xeeb ntawd. Ho cov phoj ntsa ces zuav nrov nkij nkhlaj los mus. Thaum no tus tswv khw uas nyob rau tshooj thib ob saud thiaj li poob nthav los mus. Ces Lwj Xeeb thiaj li tawm kiag ntawm lub yias los mus xauj kiag rau tus yawg uas tab tom nqus ze lub nrig loj xeeb yuav ntaus tuaj mus rau puag tim lub qab lawj uas twb vau lawm tib tib rau hauv av ntawd lawm. Thaum no yawg pom tias Lwj Xeeb tawm los tom ntej ces yawg thiaj li teb laij lub nrig tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li rov qab dov lam kiag kloog rau hauv nws lub yias ua cav sab phab ntsa ntawm Lwj Xeeb ib sab tawg nrov poog khoob lug rau sab nraum zoov. Ces Lwj Xeeb thiaj li dawj hlo yawg lub yias thiab dov lam kiag ntawd rau sab nraud, lub qab lawj thiaj li vau nrov toog ti nkaus hauv av. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li saib kiag rau tus tswv khw twb khiav kiag txim tau cov neeg coob coob lawm. Thaum no yawg tawm mus yawg ib leeg ces tsis muaj tub qhe caum lawm lauj. Cov tub qhe yuav tawm ces tawm puag tom qhov rooj lawm xwb. Thaum lawv tawm tuaj mus txog ces Lwj Xeeb twb caum kiag mus tau nkaus tus yawg tswv khw ntawd. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li muab yawg tswv khw nias kiag tuaj rau hauv av thiab tsa hlo lub yias teem nkaus rau ntawm yawg caj dab lawm ntag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias txoj saw nyob qhov twg cia li muab los. Thaum no ces tus tswv khw ntawd nws ua tsis tau li cas, thaum Lwj Xeeb nias zog lub yias tuaj ti nkaus rau ntawm yawg caj pas ua rau yawg ua pa tsis nto li lawm, yawg thiaj li cev kiag txoj saw rau Lwj Xeeb. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li tib plhaw dhia kiag khiav lawm. Cov tub qhe tuaj txog vij voog ntawd, yawg tswv khw thiaj li sawv los tib tug txhav qub qhev thiab nthe qhov hais tias nej cov ntsej muag ruam ntawd nej na, sib ntaus li cas ua rau kuv lub tsev vau tag li. Cia li mus raws thiab txeeb kom tau txoj saw rov qab los, tsis txhob pub kom nws khiav tau mus rau pem vaj loog hlo li. Thaum no ces lawv coob lauj, lawv zam zis vam tag nrho. Lwj Xeeb khiav rov mus rau sab hnub poob lawm, ho lub vaj loog nyob rau yav qaum teb lawm. Ces lawv paub hais tias Lwj Xeeb yog cov tub rog tuaj pem vaj loog tuaj, yog li no yuav tsum thaiv tsis txhob pub kom nws rov qab mus ti tau pem vaj loog. Yog tsis li ntawd mas lawv lub khw no yuav ntsib teeb meem xwb xwb li. Ces thaum lawv muab Lwj Xeeb caum mus lauj, ua rau Lwj Xeeb tsis tau txoj hauv kev yuav rov qab los, khiav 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 mus tsaus ntuj ntais, ces yawg tswv khw no yawg yeej coj cov tub rog zov txhua txhua txoj kev thiab caum mus kom ti zuj zus ti zuj zus kom ntes kom tau Lwj Xeeb xwb xwb li, tsis txhob cia kom Lwj Xeeb dim rov qab mus ceeb toom tej xov xwm no rau pem vaj loog. Thaum no nyob rau pem vaj loog lauj, ntxhais huab tais os, nws cav cuab qhov chim chim rau Lwj Xeeb tag zog li, ces nws yeej tsis tawm los ntsib Lwj Xeeb. Tiam sis qhov tseeb tiag mas nws yeej txhawj Xeeb thiab, nws lam ua txuj npau kom Lwj Xeeb tuaj ntxias nws xwb. Yim Lwj Xeeb tuaj ntxias nws npaum li cas mas nws yim zoo siab xwb, tiam sis mas nws txhob txwm ua kom txaus nws siab xwb. Ces ua ciav hnub no twb yog hnub thib rau kiag lawm, ntxhais huab tais twb rov qab dim ntawm lub txim uas raug kaw nyob rau hauv tsev tsis pub tawm mus qhov twg. Tau tsib hnub nws lub txim mus sib sib xwb. Tiam sis hnub no twb yog hnub thib rau uas yuav rov qab mus kawm ntawv. Ces hnub no ntxhais huab tais thiaj li noj tshais tsuag tsuag ntxov ntxov thiab nws ua tib tug dub txig mus pem nws lub chav kawm lawm. Ua ciav ib chim nws rov qab los no, ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev hais tias, ntxhais huab tais, cas hnub no thawj hauv rog Lwj Xeeb twb mus lawm ib hnub cas ho tsis pom nws rov qab los li? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias thaum twg nws xav los nws mam los. Los ua ciav pw ib hmo kaj ntug tag kis twb ho tsis pom los li thiab. Thaum no ob tug ntxhais qhev rov qab hais rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, cas tag kis no kaj ntug los tsis tau pom thawj hauv rog Lwj Xeeb rov qab los noj tshais li. Wb mus txog nram nws chav los nkag nrig yeej tsis pom nws nyob qhov twg li. Thaum no ntxhais huab tais txawm pib txob txhawj lawm ntag. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, nyuag thawj hauv rog no ua ciav nws ua dab tsi yuav tsis hais rau kuv, yuav tsis ceeb toom rau kuv hlo li. Ces nws rov qab los kuv mam li rau txim rau nws. Ces hnub no ntxhais huab tais thiaj li mus kawm ntaub kawm ntawv dua lawm, vim rau qhov hais tias twb dhau nws lub caij uas txiv huab tais Vaj Hmoob txwv tsis pub nws tawm mus qhov twg tau tsib hnub lawm. Thaum lub sij hawm ntxhais huab tais mus kawm ntawv, tav su rov qab los txog, ntxhais huab tais thiaj li nug hais tias puas tau pom thawj hauv rog Lwj Xeeb rov qab los, los ob tug ntxhais qhev hais tias tsis pom li. Mas hnub no yog hnub uas cov neeg phem tab tom muab Lwj Xeeb raws lauj. Lwj Xeeb tsuas yog nrhiav txoj hau kev yuav rov qab los, tiam sis lawv yeej puav tag txhua txhia qhov chaw tsis pub kom Lwj Xeeb rov qab los tau. Cov xub hneev thiab ib leeg ib rab hneev, ib leeg ib tug txiv nees, thiab tsis tas li ntawd xwb, tus thawj tswv khw, tus tswv khw ntawm lub tsev twm txiaj ntawd tseem ntiav tau ib pab tub rog uas yog cov tub rog raws tua tub sab yuav nqi taub hau ntawd thiab. Ces vim yog nws ntiav kim heev lawm thiaj li ua rau cov tub rog raws tua tub sab yuav nqi taub hau no thiaj li kam ua hauj lwm rau. Mas cov tub rog no lawv ua hauj lwm tsis yog ua raws lus txib tiam sis ua kom tau nyiaj xwb. Ces qhov twg tau nyiaj ntau lawv yeej ua qhov ntawd xwb. Tsuas yog txhob pub rau huab tais paub hais tias lawv ua tej yam txaus cai xwb, ho yog huab tais paub lawm ces lawv yuav raug rho tawm thiab tsis pub ua cov tub rog raws tua tub sab yuav nqi taub hau no ntxiv. Tiam sis yog tsis qhia ces yeej tsis muaj leej twg paub li. Ces lawv thiaj li tuaj nrog tus yawg tswv khw ntawm lub tsev twg txiaj loj no raws nrhiav Lwj Xeeb thiab lauj. Thiaj li ua rau Lwj Xeeb hiam tsis muaj txoj hau kev khiav rov qab los li lawm. Ces ua ciav thaum ntxhais huab tais noj su tag nws yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv dua. Ces thaum nws mus txog tau lub chav kawm, thaum xwb fwb tsis tau tuaj txog, lawv sawv daws thiaj li sib tham zom zaws, cov tub ntxhais huab tais thiaj li sib tham zom zaws hais tias, hnov hais tias nag hmo muaj neeg mus sib ntaus nyob rau hauv lub khw twv txiaj loj nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no, ua rau lub khw tawg ntsoog tas ib sab tsev thiaj li nphau los. Tus tswv khw thiaj li dhia tawm rau sab nraud, tiam sis muaj neeg phem caum raws tua nws thiab txeeb tau nws ib qho puas pheej lawm no. Ces lawv sawv daws thiaj li sib tham zom zaws li no. Ntxhais huab tais yog tus paub zoo tshaj plaws hais tias nws tus thawj hau rog Lwj Xeeb yog tus nqa pob nyiaj yuav rov qab mus rau puag nram lub tsev twv txiaj txhawm rau mus txhiv kom tau txoj saw rov qab los. Ntxhais huab tais thiaj li nug hais tias, ua yog li ntawd tus tub sab ntawd txeeb qhov puas pheej ntawm tus tswv khw yog dab tsi? Tus tub huab tais nyob rau lub nroog Tsua Ntuj yog tus paub txog qhov teeb meem no zoo, nws thiaj li hais tias, hnov hais tias yog txoj saw no, thiab tus tub sab ntawd yog ib tug tib neeg me, luaj li ib tug nyuam yaus xwb, tiam sis muaj zog kawg nkaus no. Thaum hnov dheev li no, ces thiaj li paub kiag hais tias yog Lwj Xeeb lawm, tiam sis ntxhais huab tais tsis muaj tsab peev xwm yuav qhia tawm los hais tias ntawd ces twb yog nws tus thawj hau rog xwb ntag. Ces ua rau ntxhais huab tais ib yam txhawj xeeb heev lauj. Ces lawv rov qab sib tham zom pes zaws, ntxhais huab tais zaum tib pob ntsej muag ntshaus ntsho mloog. Lawv thiaj li hais tias, yog vim li cas tus thawj tswv khw ntawd thiaj li tsis kom txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog mus pab raws mas? Kuv tsis paub tiag tiag, vim rau qhov hais tias cov khw loj nyob rau lub nroog Vaj Hmoob no nce se rau txiv huab tais ntau heev. Thaum muaj teeb meem tuaj yeej yuav tsum ceeb toom rau txiv huab tais kom pab daws, vim li cas lawv thiaj li daws lawv ntsiag to lawm xwb. Thaum no ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li teb ntua hais tias, twb vim yog lawv ua txhaum cai lawm ntag. Thaum no lawv sawv daws thiaj li ntsia zom zaws rau ntxhais huab tais. Thaum no ces ib tug tub huab tais thiaj li hais tias, ntxhais huab tais Paj Nyiag, vim li cas koj thiaj li paub hais tias lawv ua txhaum cai no mas? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, kuv tsuas yog hais tias tej zaum ntshe yog lawv ua txhaum cai lawm xwb, lawv thiaj li tsis hais txiv huab tais kom pab daws, tsam pliag ces tej teeb meem no ho tawg rau txiv huab tais paub thiab. Ib tug thiaj li hais tias, yog, tej zaum kuj yog li ntawd thiab. Thaum no lauj, ntxhais huab tais lam nyob hauv lub chav kawm xwb, nws yeej tsis qab siab yuav kawm txuj kawm ci mus ntxiv li, txog qhov hais tias xib fwb yeej nthe ntxhais huab tais lawm ntau zaus. Nws tos nrhw lub sij hawm uas tom qab kawm ntawv tag nyob rau hnub no, ces ntxhais huab tais thiaj li maj nroos rov qab hua kev ntxhias rov qab los txog ntua rau nram tsev, thiaj li los noog kiag rau nws ob tug ntxhais qhev hais tias puas tau pom thawj hau rog rov qab los. Thaum no ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias yeej tsis tau pom thawj hau rog Lwj Xeeb rov qab los hlo li ntxhais huab tais. Nws twb mus tau ob hnub thiab ib hmo no lawm, ntshai tsam los nws lam ntsib kev phom sij xwb. Thaum no ces ntxhais huab tais nws thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau nram Lwj Xeeb lub txaj lub chaw, saib zog ua ciav nphob tsu cia xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li ncaj qha rov qab los txog ntua rau pem nws chav. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li los hloov khaub ncaws tsuag tsuag tag nrho, ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias, ntxhais huab tais, koj yuav mus qhov twg? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, kuv yuav mus nrhiav Lwj Xeeb. Thaum no nkawd thiaj li hais tias, ntxhais huab tais, tsis txhob mus, yog koj mus, yog hais tias txiv huab tais paub peb yuav tsum raug txim xwb li. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, yog neb tsis qhia ces yeej tsis paub, kuv mus tsuag tsuag rov qab los xwb. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tiam sis ntxhais huab tais sab nraud nws phom sij heev li. Ntxhais huab tais yeej tsis mloog nkawd hais, nws tsuas hais rau nkawd hais tias, nco qab ntsoov, yog neb tsis qhia ces lawv yeej tsis paub. Kuv mus tsuag tsuag rov qab los, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi hlo li, tsis txhob txhawj xeeb. Thaum no nkawd thiaj li hais tias, cia wb nrog koj mus thiab ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tsis tau, yog peb mus coob lawv yuav pom, yog li no cia rau kuv ib leeg mus xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li hnav ib yam li tus nyuam tub thiab ntoo koos mom zoo zoo lawm. Ntxhais huab tais thiaj li nyiag kev tawm tuaj mus thaum lub sij hawm tsaus ntuj, nws tuaj mus raws li qhov thaum uas Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais nkawd tau tuaj. Ces ntxhais huab tais thiaj li rov qab tawm tau tuaj rau sab nraum no. Thaum no lub nyob li ntawm Lwm Xeeb twb tsaus ntuj lawm. Lwm Xeeb nws pom tau hais tias lub sij hawm yim ntev cov neeg uas raws Lwm Xeeb yim coob lawm zuj zus, ces Lwm Xeeb thiaj li nrhiav tau lub tswv yim. Thaum no Lwm Xeeb tuaj mus txog lub hav toj kub hnyiab do do lawm xwb, Lwm Xeeb paub hais tias yog lawv raws tuaj ntxiv yuav tsum raws cuag xwb. Ces Lwm Xeeb thiaj li muab kiag ib qho ncaig ib qho quav kub hnyiab coj los tha tsuag tsuag rau Lwm Xeeb ob sab hwj txwv, ob sab qab pob tsaig kom dub zog. Lub ntuj tsaus nyo lawm, mas Lwm Xeeb yeej hnov lawv sib nthe tas li hais tias ntes kom tau tus uas es rawv lub yias hlau, tus ntawd thiaj yog tus peb yuav ntes thiab yog ib tug nyuam yaus xwb, ntes kom tau na. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li xav tau lub tswv yim ces Lwm Xeeb thiaj li muab nws tus kheej tha li ntawd. Lwm Xeeb thiaj li muab kiag Lwm Xeeb lub yias hlau ev hlo mus rau nram lub qhov zeb, mus txog ntua nrad muaj ib lub qhov zeb tsaus nyo rau puag tod lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li muab kiag Lwm Xeeb lub yias hlau coj los pov kiag rau nram hav no. Lwm Xeeb thiaj li khiav ceev ceev rov qab los rau puag pem qhov chaw do do pem no. Ces thaum no muaj ib yawg txawm yos yos tuaj pom Lwm Xeeb, ces Lwm Xeeb thiaj li ua txuj nrig nrig ib tug pas. Thaum no tus tub qhe ntawm pab neeg phem ntawd pom dheev Lwm Xeeb ces yawg thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Lwm Xeeb thiaj li hais rau yawg hais tias, Koj tsis nco qab kuv lawm thiab los? Peb twb yog tib pab tuaj ua ke xwb ne. Tsaus nyo thiab ib nyuag qho deb zog, pom ntsej muag tsis tshua tseeb lawm. Lwm Xeeb tsa hlo ntsej muag rau yawg saib, yawg saib ua ciav hwj txwv dub nciab xwb thiab. Yawg thiaj li xav zoj hais tias, Ab, cas tus yawg no me quav npaum li no, tseem tuaj nrog peb raws nrhiav tub sab thiab ne? Los yog hais tias tus no yog tub sab tiag? Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj yawg qw qw puag nram kwj ha tuaj hais tias, Kuv nrhiav pom tub sab lawm lauj, kuv nrhiav tau lawm, kuv yog tus nrhiav tau ntag. Ces tus tub qhe uas pom dheev Lwm Xeeb ntawd thiaj li xav hais tias tej zaum yog lawm, Lwm Xeeb yog ib pab nrog lawv xwb thiab. Ces muaj ib tug txawm los ntsib kiag thiab. Yawg txawm hais tias, Neb tseem nyob dab tsi ntawm no na? Lawv twb nrhiav tau tub sab ntawd lawm, koj tsij mus nrad seb puas yog. Ces Lwm Xeeb thiaj li nrog lawv ib nqag dhia los rau nram no, no thiaj yog tib txoj hauv kev uas Lwm Xeeb yuav dim xwb. Luag tej hais tias qhov chaw uas thaj yeeb tshaj plaws ces yog qhov chaw uas phom sij tshaj plaws. Thaum Lwm Xeeb raug yeeb ncuab raws li no lawm, ces Lwm Xeeb yuav tsum ua kom tau ib pab nrog yeeb ncuab lawv thiaj li yuav tsis paub tsaus ntuj lawm thiab. Lawv thiaj li sib tw khiav mus txog ntua rau nrad. Thaum lawv mus txog ntua nrad, Lwm Xeeb mas lawv qab nkaus nkaus xwb, nws nyob puag tom qub qab no ntsia. Lwm Xeeb saib kiag ua ciav muaj ib tug nyob ntawm ib sab txawm ntsia ntsia Lwm Xeeb ko taw tim taub hau, tab muab Lwm Xeeb saib mus saib los. Ces Lwm Xeeb ua txuj ncav ncav hais tias, Nej ntes tau tus zoo cas tso kuv saib thiab mas. Nej cov loj tuaj nram qub qab cia kuv saib thiab. Nws thiaj li xav kiag hais tias tej zaum kuj yog tib pab tuaj ua ke xwb thiab. Tus yawg laus no cas suab yuav soob ua luaj li, soob ib yam nws lub cev kiag thiab ntag lauj. Ces tus yeeb ncuab uas nyob ntawm ib sab los kuj tsis paub Lwm Xeeb li lawm thiab, lawv coob dhau li lawm. Ces thaum no thiaj li hnov lawv hais zom zaws hais tias, Ntuj, lub niag yias xwb los sav. Thaum no lawv thiaj li npaj zoj zeeg, Zem tsau, peb yuav nkag hauv qhov tsua thiab tsaus ntuj lawm. Ntes kom tau, hmo no ces kawg ntes tau xwb xwb li lawm. Tus twg los tus maj nkag rau qhov tsua vim paub hais tias Lwm Xeeb yuav tsum nkag rau hauv lawm xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ntawd yog Lwm Xeeb lub tswv yim xwb. Thaum no lawv leej twg los xav ntes kom tau Lwm Xeeb, vim yog tau lub yias xwb. Tej zaum thawj coj kuj yuav muab nyiaj thiab, tiam sis muab me xwb, tsis tau yog Lwm Xeeb, lawv xyov puas yuav muab li thiab. Ces lawv thiaj li tias, Ub, lub niag yias no cas hnyav ua luaj li. Tus uas tau pom lub yias ntawd nws thiaj li hais tias, Na, leej twg nqa lub yias no mus pauv nyiaj pauv txiaj pem thawj coj, tej zaum thawj coj kuj yuav muab nyiaj thiab. Lawv thiaj li hais tias, Koj pom koj mus, peb yuav nkag, peb yuav maj nkag qhov tsua mus ntes kom tau yeeb ncuab, ntes kom tau tus tub sab ntawd tso. Tus twg tus maj nkag qhov tsua xwb lauj. Muaj ib tug nka yuag thiab me tsawv thiaj li hais tias, Kuv ces lam nqa lub yias no xwb los, nej coob dhau lawm yeej paub hais tias nkag mus los ntshe yuav kov tsis yeej nej, ntshe nej yuav xub txiav tau tub sab caj dab ua ntej lawm. Ces yawg thiaj li nqa lub yias los txog ntua rau pem toj no. Tus tswv ntawm lub khw tawv txiaj ntawd zaum tib pob pem no tos tib tug sab ntsuav rog plab zais thiab ces caum tsis yeej cov li. Ces Lwm Xeeb nkawd ob leeg los, thaum no yawg sab dhau lawm tsaus ntuj thiab. Ces tus tub qhe uas nka yuag ntawd thiaj li hais tias, Yawg hlob, kuv yog tus nrhiav tau lub yias ntag, thiaj li nqa coj los fij rau koj. Ces tus thawj coj ntawm lawv pab pawg no los sis yog tus tswv kws thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li, cia kuv mam li muab phaj tshab rau koj, yog peb txiaj nyiaj npib. Ces nka yuag thiaj li hais tias, Ua tsaug yawg hlob. Thaum yawg tau peb txiaj ces yawg thiaj li khiav tso sawv ntawd rov qab lawm. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li nyo hau nyem thiab ntoo rau lub koos mom, nrig ib tug pas tshee nyuj hnyo, thiaj li hais tias, Yawg hlob, Kuv raws tsis cuag cov ces thov koj muab ib txiaj rau kuv, es kuv mam li ua tus nqa lub yias hlau ntawm ko rov qab mus tso tom chaw rau koj. Txhawm rau qhov kom thooj qhov tseeb me ntsis thiab Lwj Xeeb thiaj li tau thov ib txiaj. Ces tus thawj tswv khw thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg mas, koj nqa lub yias no coj mus tso tom chaw ua ntej, ib nyuag pliag no xwb tej zaum lawv tau nyuag tub sab ntawd lub taub hau los lawm. Ces thaum no yawg thiaj li muab kiag ib txiaj npib rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb mas khoov nyo hau nyem txais nkaus tau Lwj Xeeb ib sab tes tuav rawv tus tsau, ces Lwj Xeeb thiaj li muab tus pas tso plhuav tseg thiab ib sab tes nqa hlo lub yias. Lwj Xeeb thiaj li tias, Ub, cas hnyav ua luaj li. Lwj Xeeb maj mam pam peem los txog pem toj zog no. Thaum no lauj, tib lub sij hawm ntawd ntxhais huab tais ho tawm tuaj txog ntua rau nram zos no, tej neeg zej zog mas yeej tsis tau pw li, sib tham zaum tsheej pawg thiab hais tias, Ub, hmo no ntshe lawv yuav raws tsis tau tus tub sab ntawd los tsaus ntuj lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li mus noog tsuag tsuag ces lawv thiaj li hais tias lawv tseem mus raws tus tub sab uas tuaj tsoo lawv lub tsev twg txiaj nrad lawm. Lawv raws mus rau puag nram qab roob puag nrad lawm lauj. Ces ntxhais huab tais thiaj li tso sa ntws caum thiab ntag. Thaum Lwj Xeeb los nto plaws rau pem toj zog no xwb, ces tus thawj tswv khw thiaj li xav zoj, Ab, tus uas puag nag hmo muab kuv ntaus ntawd thiab tus yawg laus ntawd lub cev twb luaj tib yam nkaus xwb na, thiab tus niag yawg laus ntawd es laus tag npaum ntawd lawm, lub yias hlau no kuv ib sab tes nqa twb nqa yuav luag tsis tau, es niag yawg laus ntawd ho nqa tau li cas ne? Tus yawg laus thiaj li tig hlo los qw qw hais tias, Koj na, nres ntawm koj tos tso. Tiam sis tus yawg laus saib zoj ua ciav tus tsau ces nplaim tav toj zas ho nrov vij voog, pom yim plawv pliag rau puag pem ub, khiav li khiav lawm xwb lauj. Thaum no tus thawj tswv khw thiaj li hais tias, Yog lawm lauj, tus ntawd xwb ntag. Ces yawg thiaj li tig hlo los qw nrov nrov rau cov nram no hais tias, Nej na, cia li rov qab los pem no, tub sab nyob pem no lawm. Tiam sis lawv twb nkag tas rau hauv qhov tsua lawm lauj. Tej txhia nkag mus kawg rau tod lawm ces tsis pom qab yuav mus qhov twg txuas ntxiv li lawm. Lub niag qhov tsua ntias ntias xwb, ib txhia tseem txim tas zog sab nraum no los mus thiab. Ib sij nthe nqho hais tias kav tsij nkag mus mas, cas txawm siv nres lawm. Vim yog coob dhau lawm, ces ib tug hais ib tug tsis to taub li lawm. Ces txog txij uas lawv paub thiab hais tias Lwj Xeeb twb khiav dhau rau sab nram qab no, ces yog twb yog cov puag tom lub qhov tsua kawg nkaus tod qw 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 hais tias tsis muaj tub sab nyob tom no, tub sab tawm lawm. Ho cov nram qub qab no los twb hnov tus thawj tswv khw twb qw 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 puag pem tuaj hais tias kav tsij rov qab los raws tub sab, tub sab khiav dhau pem no lawm. Ces lawv mam li tawm puag nram no los txog pem no, ces tus tsau uas pom yim plawv pliag puag saum hauv roob twb ploj ntais rau puag sab nraud lawm lauj. Lawv thiaj li khiav vij voog rov qab los, tus los nce nees los muaj, tus los tawm plaws los ntsiab ntho nws tus aub khiav caum los yeej muaj li ntag. Ces thaum no qhov uas lawv caum thiab raws txoj saw npaum li no, mas vim yog txoj saw ntawd yog txoj saw qhov muag zaj ntsuab, yog hais tias tau ob txog lawm, mas ntseeg hais tias ob txoj saw no thaum los txog ua ke coj los rau tus mlom kub uas yog tus mlom zaj. Tus neeg uas tau kav tswj tag nrho tus mlom kub zaj ntawd thiab ob txoj saw no, tus neeg ntawd yuav muaj hwj huaj txuj ci siab heev, tsis tau muaj leej twg paub hais tias qhov hwj huaj txuj ci ntawd yog dab tsi tiag. Tiam sis mas cov neeg uas paub txog ob txoj saw ntawm no thiab tus mlom zaj kub ntawd, muaj coob leej ntau tus yeej paub txog hais tias yog hais tias tau kav tswj tag nrho peb qhov cuab yeej no lawm, yuav muaj txoj hmoo npaum li cas. Thaum no lub Lwj Xeeb nws khiav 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 los txog ntua rau ntawm rooj vag lawm, ces Lwj Xeeb thiaj li nkag kiag los rau hauv lub vaj loog yam yooj yim xwb, vim rau qhov hais tias nws paub kev zoo kawg nkaus. Thaum Lwj Xeeb ncaj qha los txog ntua rau hauv vaj loog, ces Lwj Xeeb thiaj li tib tug txog siav qhi. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias hmo no sab lawm thiab, thiab txawm li cas los ntxhais huab tais twb tsis xav ntsib nws li, ces cia rau kaj ntug tag kis, Lwj Xeeb mam li nqa txoj saw mus rau ntxhais huab tais, kom ntxhais huab tais nws zoo siab xwb. Thaum no lub kaj ntug tag kis, Lwj Xeeb thiaj li sawv ntxov tsees tuaj mus rau pem ntxhais huab tais lub chaw. Thaum Lwj Xeeb tuaj txog, ua ciav ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev tseem pw tsaug zog nris ntawm qhov rooj xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ob tug muam hlob, ob tug muam hlob cia li sawv los, ntxhais huab tais ne nws puas tau sawv? Thaum no nkawd thiaj li mos mos qhov muag thiab sawv tsees los mam li saib no qab ntuj twb dawb vog lawm. Nkawd thiaj li hais tias, Ua, thawj hauv rog Lwj Xeeb, koj twb los lawm los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, kuv twb los lawm, ntxhais huab tais ne? Thaum no nkawd thiaj li hais tias, Es ntxhais huab tais tsis nrog koj los los? Thaum no Lwj Xeeb poob siab nthav, Lwj Xeeb thiaj li nug ceev ceev hais tias, Neb hais li ko txhais tau li cas tiag? Ces nkawd thiaj li qhia rau Lwj Xeeb hais tias, Nag hmo thaum yuav tsaus ntuj ntawd, ntxhais huab tais twb tau tawm hauv vaj loog tuaj mus lawm, txhawm rau qhov tuaj mus nrhiav Lwj Xeeb vim rau qhov hais tias nws txhawj Xeeb heev. Tsis pom Lwj Xeeb los ces nws pw tsis tsaug zog li. Thaum no lauj, ua rau Lwj Xeeb nws xav zoj hais tias nag hmo yog hais tias lawv ntes tau ntxhais huab tais lawm, ces ntshe nyuaj li lawm lauj. Lwj Xeeb os, nws thiaj li rhe ntxiag rov qab los txog ntua rau nram nws lub chaw thiab los muab lub yias rhais hlo rau saum rab qaum ces Lwj Xeeb tawm plaws rov qab tuaj lawm lauj. Nyob li nag hmo thaum ntxhais huab tais thiab Lwj Xeeb nkawd sib txaus kev vim rau qhov Lwj Xeeb lav kev los lawm xwb, ho ntxhais huab tais ces maj mam taws tsau taug kev tuaj mus rau puag nram cov hav zoov uas pom taws tsau liab pes vog nyob rau puag tim tej ntav roob. Thaum lawv pom ntxhais huab tais ces ntxhais huab tais thiaj li hais rau lawv hais tias kom lawv cia li tso Lwj Xeeb los xwb, es ntxhais huab tais yuav tsis yuav txoj saw lawm. Txawm li cas los thov lawv txhob tua Lwj Xeeb xwb. Thaum no thaum lawv paub hais tias tus no yog tus tuaj pab Lwj Xeeb ntag, ces lawv thiaj li nug hais tias, Lwj Xeeb yog leej twg, koj tuaj nrhiav nws ua dab tsi? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li nug rau lawv hais tias, Ua yog li ntawd nej tuaj dab tsi thiab? Lawv thiaj li hais tias, Peb tuaj ntes tub sab xwb, tsis paub hais tias tus tub sab ntawd npe hu li cas li. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Au, kuv tsuas yog tuaj nrhiav neeg yuam kev lawm xwb thiab os, thov txim. Ntxhais huab tais thiaj li lem fiav rov qab, nws maj mam los, tiam sis nws yeej rhiab kawg nkaus tsam ces lawv paub, tab sis qhov tseeb tiag ces lawv twb paub lawm. Lawv thiaj li luag zom zaws thiab hais tias, Thawj coj, tus tub sab ntawd lub npe hu ua Lwj Xeeb no. Txawm hais tias ntes tsis tau Lwj Xeeb los zaum no peb twb tau tus me ntxhais no lawm. Ces lawv thiaj li zoo siab hlo. Thaum hnov li no ces ntxhais huab tais mam tso sa ntws khiav los nws yeej khiav tsis yeej lawm vim rau qhov hais tias nws yog ib tug nyuam ntxhais xwb. Ces lawv thiaj li muab ntxhais huab tais ntes tau lawm lauj. Thaum lawv ntes tau ntxhais huab tais, ces tus thawj qe thiaj li hais tias, Thawj coj, peb yuav coj tus me ntxhais no coj mus kaw rau qhov twg? Kaw cia rau nram peb qhov chaw so xwb los pob? Ces tus thawj neeg phem ntawd thiaj li hais tias, Yuav coj mus kaw cia dab tsi nrad? Tag kis tsoom fwv yeej yuav tuaj tshawb fawb txog tej teeb meem no xwb. Yog li no, kuv yuav nyob ntawd nrog tsoom fwv tham hais tias teeb meem yog li cas, tiam sis nej cov ntawm ko yuav tsum coj tus ntxhais ntawm ko coj mus kaw cia kom zoo. Yog hais tias rov qab pom nyuag tub sab nyuag Lwj Xeeb li hais ntawd nws rov qab tuaj, kuv mam li qhia nws hais tias yam uas nws yuav tau pauv yog dab tsi. Nkag siab lawm los pob? Ces thaum no lawv thiaj li coj ntxhais huab tais coj mus kaw nyob rau puag nram ib qhov chaw uas nraim heev yeej tsis muaj leej twg pom. Ces hnub no Lwj Xeeb thiaj li rov qab tuaj txog rau ntawm lub tsev tus txiaj uas twb ntsoog tas ib tog. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob twb tso nws cov tub rog tuaj saib xyuas tuaj ntsuam xyuas tej teeb meem no. Ces tub rog twb ncig quaj nquas pawg pes lug, Lwj Xeeb los kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav tawm los. Tiam sis Lwj Xeeb kuj pom hais tias tus tswv khw los tseem nrog cov tub rog tham zom zaws thiab tseem tab tom qhia txog tej xwm txheej uas tau tshwm sim, tiam sis nws kuj yeej tsis qhia qhov tseeb thiab, vim yog hais tias yog qhia qhov tseeb tawm mus, ces yuav ua rau lawv lub vaj loog los sis hais tias lub tsev twg txiaj ntawm no yuav ntsib teeb meem thiab. Ces thaum cov tub rog rov qab tag, thaum no tus tswv khw saib zoj rau puag tom ib qho chaw do do, thiaj li pom Lwj Xeeb sawv tib pob nyob rau tod ntsia ntsoov tuaj mus rau nws. Thaum no ces nws thiaj li luag ntxhi thiab nam ntxiag mus rau ntawm Lwj Xeeb, hais rau Lwj Xeeb hais tias, Txog thaum kawg koj kuj rov qab tuaj ntsib kuv lawm thiab los sav. Xav hais tias ntshe koj yuav tuaj tim ya thiab yuav ya mus lawm ploj qab ntais no. Lwj Xeeb thiaj li hais kiag tib lo hais tias, Nej coj kuv tus muam Paj Nyiag mus kaw rau qhov twg lawm? Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog mom nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.